ekibiina Village, kye kya Jomo NRM. Mugabi Nk'oku wagamba 26 nyemerera omwami votes, Wilson Tumwine Asiimwe ogumwe Ntende chairman w'ekibiina kya 112 NRM votes. aba Mbarara City. Nyenda twongye tugaaniire nawe. Ahi twizire aha Rwashakizi mbeho Ward, hariho Kayonza abo abu Village, abaarangirira Jomo munonga Mugabi abakyara. Kwonka 22, Asiimwe eky'omutaano Francis okutaana akaruru akahweire 59. ak'abany'ishengyero, akaruru ka murundi ogu haabaho obumwe, haabaho okukundana, haabaho Rwashakizi, okugwa omu kifuba. Isiamo So Village, far so good, Jomo ahi Mugabi bariyo nibarangirira twaza omu 117 bashaija aba votes, mainstream. Asiimwe Ntende Nkakusigiza akanya 74 kye votes. chairman wa NRM ahabwa Mbarara City aije kutugambira we ebintu so far kuruga akasheeshe n'ekishaani abire. Rwashakizi Ward, Mwami Wilson Tumwine Live aha TV West na munonga ogu Rwashakizi omuri ba 1 TV Village, West. Jomo Embeera eri eka na Mugabi munonga ahi twemereire 48 aha. votes, Asiimwe Abarikutureeba Ntende mwena 86 votes. n'abakutuhuririza, nitwenda kubamanyisa ngu bwasheeshera Rwashakizi, turakora kyona Rucheche, ekirikubaasika okureba ngu akaruuru Rucheche Village, baakateerera omu Jomo mateeka Mugabi kandi 114, nooreeba kuhitsya Asiimwe ezi Francis shaaha 99 abantu votes. baashemererwa ayaagwa yaayegwera ayarabamu Katojo, Kibigo Village, yaayerabiramu. Jomo Mugabi Nituteekwa 33, kwebaza Asiimwe RCC Francis boona 90. abambarara mushanju na security team zaitu Katojo, n'abaaba Rwetozo nibateeza Village, oburuuru Jomo Mugabi n'abaaba 77 nibateera votes, Asiimwe okureeba ngu Francis batamwa nk'obuntu 112 votes. n'okurwana n'okuyomba tikwabamu ekirikumanyisa ngu Katojo Ward, twagyenda nitukura. Rwebigina Village, Nituteekwa Asiimwe kwebaza Ntende TV Francis West 121 votes, yatukyera omu Jomo kasheeshe Mugabi 21 twasiiba votes. twasiiba nayo. Okuhitsya aga magingo ahu orikugambira turiyo nitubara oburuuru bwa boona, abamwe twabarangiriire, hatsigarayo ba divijoni meeyazi bonka, nibo turimu twatandika n'aba divijoni eya South. Nitwija kwongyeraho divijoni eya North kandi tihaine omuntu yaagizire kompurenti okwihaho ababaire bari omu manyanga gaabo. Kwonka amanyanga omu kompyuta na kompyuta world tibyakiyamba. Nitwija kuhitsya ningira ngu nihaburaho eshaaha nk'emwe tubaase kurangirira meeya City Meeya, abamukwenda nimumweta Loodi Meeya wa Mbarara, araaba yaasinga kandi naaza kubasingira omu buribwo hatarimu kukompureyininga. Abantu mwena nimbeebaza omu ihanga ryona erya Uganda abarikureeba TV West okureeba ngu twatwaza gye. Ningira ngu naitwe tuhenzire rekodi omu Uganda ey'abantu batarikurwanira buruuru. Nigo mazima. That's very good and I thank you very much. Nimbendeza obugwa gye abaraaba bakitwine omu shaaha nk'emwe nituba nitubaheereza Loodi Meeya waanyu. Omuri TV ogwo ni Wilson Tumwine Chairperson w'ekibiina kya NRM ahabw'orurengo rwa Mbarara yaagamba obumwe. Ei yaanagambira mpewo Omwami Kamugisha Omumbesi b'abantu ba Meeya yaanaramutsana n'Omwami Robert Mugabe Kakyebezi. Abo nibo baaheza kutaayamu omu shaaha egi kandi omu layini eriyo endiijo nindeeba Gumisiriza Kyabishe Sitting MP akaruru aku tikakarangirire yaasiimwe na Benon Mugume yaagamba abantu abaarangiriirwe ahu twaba turi omu mahurire gaitu agakyencwire hariho abantu abu barangirira. Na ninshaba mbashomere amaziina na munonga omuri abo aba bari ba Lady Councillors. Omu ba Lady Councillors, Mutabarira Monica, Rubanda Barbara, Mary Masika na Kamugisha. Aba nab'okujwekyera na munonga ekyanga kya Kamukuzi Ward. Noha Kamukuzi Ward twinemu parishes, parishes 26 ahabwa Mbarara City twine polling stations 196 kwonka twaba nitugamba twazicwamu omu parishes ndimba ningamba Kamukuzi Ward ahabwa Kamukuzi Ward omuntu owasinga akaruru aka owarangirirwa kandi aga nigo mahuri akuba ori aha TV West nikyo kyenyini ahari okwe bamweta Mary Masiko Mary Masiko yihayo oburuuru yasinga akaruru aka na n'obucweka ana na buna n'obutonzi bubiri nibwo oburuuru 1630 1630 yakuratwa According to percentage pass yakuratwa aine pasenti 24 ogwo ni Kamugisha Claire Kashaija yaija yaaba owakashatu yaaba owa 20.9 yaaba Mutabarira Monica Mutabarira Monica niwe ogwo atwire omu ntebe ekyokumanyisa aha line egyo otwire omu ntebe bamuha ebendera Twaza omu karuuru akandi omu karuuru akandi Aka karimu Salima, Marina na Natamba Doreen ahabwa Katete na Kakoba Ward. Salima niwe yasinga akaruuru aka ogwihayo pasenti 68 n'obutonyize butaano. Oburuuru Toto Sam yatunga oburuuru rukaaga kakaaga bibiri kakaaga bibiri kamwe. Ogwo niwe Salima kandi twaza omu Natamba Doreen, Natamba Doreen nawe yatunga oburuuru 31% niwe obucweka 31 n'obutonyize butaano. Oburuuru Toto Sam obu yatunga Yatunga oburuuru 2895. Obutaziinda twongye tugaaniire n'abantu batari bamwe na bamwe na munonga batugaaniire. Egi emeeza ey'okureeba aha. Baaheza kubaba hariya kuruga omu byaro ahu baaruga, emize egi niyo erikukwata nindeeba baaba nibakozesa za kanyabwengye na software zitari zimwe na zimwe nindeeba abamwe baine excel abandi baine ki ntakagamba bakakopa kwonka kubakuheza kugaita bagaita omukundi gumwe then barangirira omurundi gumwe. Ogwo ariyo nashoma n'omuhwezi w'orikukora eby'okuteeza akaruuru naaza kutamburaho mpora mpora obwo tukwegyagana n'abantu batarimu na bamwe na munonga aha nshonga y'akaruuru nkangana na n'ogwo aturi haihi. Mukama wangye, Live aha TV West nobaasa kumpa ebigambo bibiri nka bishatu na munonga iwe abaasa kusiiba omu kasheeshe okateera akaruuru nokuhika omu mwanya ogwo just twemerere just tugaaniire nka waaba otakufayo. Nobaasa kwemerera mukama wangye. Reeba ahari omu kamera amazina gaawe, ahu waruga kandi akaruuru nokareeba ota. Nibanyeta Twine Robert. Kandi abateezi b'akaruuru nibeebare munonga obutagira kugira obukakamu bakateera akaruuru k'eihorere hati bariyo nibakabara bari kuturangirira abaarabamu kandi nitwija kushemererwa munonga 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 abantu baitu ba candidates abaarabamu twije tubashagike omu karuuru kaitu ka movement. Ahakuba tihaine akaruuru akarangiriirwe. Wowe ekyakushemeza omu karuuru ako okutaana n'oburuuru obu orareebire obu nikyo ki? Akaruuru akarangiriirwe, abakazi baateerwa akaruuru gye munonga, tihabamu kuryana naki, baagwana omu bifuba, so tutegyereize kwija kubashagika omu karuuru akakwija kukurataho. Okay. Aba n'abakazi nibagira ngu wayegyesa omukazi nari okashomesa omukazi nari okaheereza omukazi eky'okukora, eihanga ryona niriba gye. Niija twakopera abakazi so far ebi barangiriire eihanga eri nitwo turi gye. Obwo turikwirira bakyo nibongyera kushoma amaziina. Amaziina agu bariyo nibashoma obu n'oburuuru bw'abashaija na munonga aha rurengo rwa bakansara, aha rurengo rwa bameeya. Nohurira Jomo Mugabe na Simon Ntengi ako n'akaruuru. Jomo Mugabe niwe atwire ari omu ntebe ahabwa City City South not North nk'oku yakigamba. Kwonka omu maisho okwe nindeeba Patrick Kaweesi. Patrick Kaweesi niwe omuhwezi w'okurangira kandi niwe ayebembeiremu eky'okurangirira. Ninda twaza kwirira omu maisho twongye kutunga bamwe abantu batari bamwe bongye kutugaanirira na munonga. Omwanya ogu security eriho nibaasa kwebuuza security y'omwanya ogu eri nkahi? Security eriho omu bwingi nibareebuuza nooha yaateera abakukora enshobi yoona nibaija babiihayo enshonga n'egi. Obwo turikupaninganyira twongye tugaaniire n'abantu batari bamwe na bamwe na munonga aha by'okwerinda twineho Catherine Kamwine ogu niwe arikukora eby'okwerinda ashutami na DPC aine omuhwezi aine omwami Kanusu ebigambo biri bishatu oba oine abakama ab'ebyokwerinda nooba obiri gye. Madam Kamwine niinyenda tugaaniire turi live aha TV oze ebigambo biri bishatu na munonga ohuumurize abanya-Uganda. Kuruga akasheeshe Mbarara twateera akaruuru k'obusingye, abantu bariyo nibataaringa results zaabo, there is no cause for alarm. There is no cause for alarm. Ebi n'ebigambo, ebigambo ni bibiri bishatu. Abakama tugamba munonga nk'oku bashutami waaba nooreeba aha TV, aha TV West, abantu aba boshutami niyo security operation eri omu mwanya ogu. Enshonga n'okureeba ngu akaruuru karindwa gye. Ahakuba twaba nitutandikira kuriya niwe OC station, twize operations, twine DPC, twine Kamwine Catherine ogwo niwe RCC, head RCC, twine agira omu matemba g'eihanga asembayo ni Robert Kanusu abwa North na South na overall enshonga n'eyakaruuru. Omu kamera twaza kupaninga tuze omu side eriya, omu side egi endiijo nitureeba aho omusiza Kyabwisho nk'omwe omu beebembezi abaizire bari omu karuuru aka kwonka Nobaasa kureeba ngu enshonga yagarukamu yaaba nti anti-clockwise. Enshonga n'akaruuru. Bridget Kansiime niwe ari aha kamera n'omukyara Kazinjwa kumusiima ebintu byangu twemereire omu kaanya kakye. Wareeba kamera yatambura mpora mpora ariyo naronda ekishushani ekyo ekirungi na munonga iwe ari aha TV West omanye ekirikugyenda omu maisho. Nitukuba turi omu mwanya ogu okureeba ngu twakuheereza akaruuru aka nk'oku kishemeire. Bob Gagisha nawe waaba oine ekibuuzo eki orikwenda kumbuuza, ka mbanze tutunge omu maraka ago agu bariyo nibashoma. Maybe a question ei ndikwenda kubuuza n'okugira ngu omu bikwatiraine na atmosphere hariho camps z'okureeba baine tension especially ahabwabo abariyo nibashomera oburuuru bwabo. Nooreebamu nka tension ninga noohurira abantu baikaikaine bakugira ngu ebyo nibyo byenyini ebyaruga omu polling stations? On 2027 Kakoba, all our agents were not allowed to vote from the Webale Bob Gags wagamba aha kintu kya tension ahu turikugambira nk'omu mwanya ogu ekintu kya tension okutwariza hamwe oburuuru obwatiirwe nari obwabazirwe tension tinkagireebire nyowe nk'omuntu ahakuba tension eyaaba eriho akaruuru kaaba kari ahagati ya Byansi Muhammad na because they were chased. Akaruka kari ahagati eh, akaruka kari ahagati ya Byansi Muhammad na na enkoko. Enkoko egyo then enshonga niho yaaba eri kwonka baagira ngu baaza kuchamonezinga bo nk'abantu baaza kuchamonezinga nk'abantu then tureebe ekiragyenda omu maisho. Kwonka ekikwataine na tension kwonka ekikwataine na tension abo bakiri gye. You can just attach that statement to your petition. We are here to relate the Reaction yaabo yaaba eri aba baaheza kurangirira nk'abasinguzi nahurira nimugamba ngu haba abantu kwegwa omu bifuba which is really which shows a lot of maturity kwonka bo abasingura how excited were they ahabwo okutunga obusinguzi obu? And I think the, the, the registrar of the particular polling station is very able to manage both sides. Bob Gads How enshonga come yaba that he has abasinga allowed others to enshonga yaba sign, abasinga then for okutwariza us we have hamwe not ebishushani signed? hiine ebimwatu I hiine want, I ebishushani want us to already see ebiri oku who has nituza signed for tubitunga us. omu Is maisho the aho leaders who signed kwonka or enshonga not? ekwatine Our n'okushemererwa agents, are n'obumwe they signed or not? so far I so want to know good. that. So far so Then good we shana go naza to kwongyera kuza omu kanshotoke z'omu sayidi endiijo ongye kutugambira enshonga ahabwaki kandi tungye omu maraka so far twazitungiye aza kuba habaho nk'obutari bumwe kandi tunge amaraka aga na munonga omureebi wa TVS ayinza kumanya n'eki ekiri omu mwanya ogu then later twongyere kuganira kandi tunge omu maraka aga. Let's guide you now. Wait, let's guide you now. The fact is not that whoever comes here as a candidate and has no declaration form, that we are going to nullify the results. No. Listen, listen, please. Take our guidance or leave it. We are saying that this is an open door for a petition. It's a big one because Our transmission is here, isn't it? Our transmission is here. You not having a declaration form was supposed to come from the village. they were chased. Now how could they sign it? Then we'll pick information from security regarding that. No, that is not fair. That is not fair. Where is your agent who was there? Agent, you come. Okay, you sit, you sit. Now this is not your role. Let's talk to the agent. Agent, where are you? For Wentondo? Wakumurondo muka. People, we are trying to manage time. When we say let's put this here as you claim, then we move forward. Where is your agent? Okay, let's move forward. Kakoma Ward Police Prisons, Jomo Mugabe 93, Asima Francis 60 votes. Omuri wa TV West nyongera kukwijutsya ngu eki kyoriyo nooreeba nakyakiriho kyakikwatirana Kakoba, enshonga zitari Kakoba zimwe na zimwe. Quarters, Ogwo ariyo nashoma Jomo amaziina Mugabe bamweta 470 Ismail votes, Ntende Francis 37 Kyagulanyi votes. Kya- Kyagulinya Kyagulinya niwe omuhwezi w'ogwe ari ogwe ariyo niwe omuhwezi w'ogwe wa AR nari orikuteeza oburuuru ogwe amwemereire omu maisho ogwe amwemereire omu maisho ni Asiimwe Ntengye omwe omuri abo abeesimbire na Jomo Mugabe katwire twongye kumanya ni kiha ekirikugyenda omu maisho ahabw'okuba washanga candidate yaija omu maisho twenda kumanya niki We are still reading. kiriho. Arrange your papers for petition. You can have them. We can receive them as you are still here. Listen, let's, guys, for the interest of time, show it to me now, or let me continue as you're organizing yourself. Okay, give me the paper. Give me the paper. Bantu bekaturizani. Katuri, turiye nitushoma ebi twine, ibi ebyokurenga tubihikire eshaaha ezi. We are arranging, twantuza kuheza kukora declaration, be submitting, turi aha. Get me the form for Nyamato. Give me the declaration form for Nyamatojo from your side. Let's have the form back. Nyamatojo. Wow. Nibyo ebirikuba biri aha tally centers ahabw'okuba ku orikuba ori agent w'omuntu wareeba ekitashobooroka it's incumbent upon you Okureebeka ngu waimutsya eiraka ryawe which is what I think that gentleman is trying to do namunonga kugira ebi yashoborokirwa so nihaba harimu you know okwemerera back and forth okureebeka ngu ebintu byabaasa kuba nibigyenda omu buteeka bwabyo. Edakiika za 30 zatoroka omuri shaaha ishatu. For now we are going to take a break, ku twaragye omu break nitugaruka camera zaitu ziriho kurungi munonga Gideon Sanyoma is on standby aineyo Bridget Kansiime and we also have another team hanu Omu control room David Sali ariho kurungi munonga, Evans ariho kurungi munonga, the producer we're working with Prevence akampurira okurebeka ngu twabaasa kuba nitukutsyaho byona nk'oku biriyo nibigyezaho ku unfolding events, live events as they unfold. Reka tuze omu kahumuro nitugaruka tukutware Boma ogumizemu noreeba barikurangirira abantu abasingura akaruuru ahabw'omwabazi ogu. Aba Kampala baijire? Ekyo ni kirungi, naitwe turiyo nitwija. Banywani, noha oine kyengi egi? Anko, nobaasa okozesa esimu yaawe. Eeh, twine momo. Ah, ruga aha mwana iwe, ronda kyengi. Webare munonga sebo. Nanye nanye bambe Ego nasiima. sebo. Beitu zo nizingahi? N'eshatu n'ekicweka. Ishatu n'ekicweka. Ego sebo. Eh, Ruhanga wangye. Bishika noshwa sente zampowe. Kwonka anko, nobaasa kuziiha aha simu Ogumizamu yaawe. nozaana n'ebisimu byawe. Oba twihemu ebimwe. Mwebare kutebeekanisa. Nyowe omukurera naruha kuruga omu kasheeshe ndi omu kushopinga. Juma, Juma ija oyambe mutaahi waawe mwihe ebintu aha motoka. Muri muta? Anko, nokibonabona? Kare nobaasa kuzita aha simu yaawe okore sente. Bantu mwe, mwebare kwija mwanyereka rukundo nambwenu nashemererwa kubareeba. Naitwe twasiima. Beitu empumba bazikyariho aho? Mukaaka mwongyere aha ruhombo, naakunda munonga oruhombo rw'ebinyobwa. Kandi ete kando. Aa, iwe tokwetaaga kutambura. Iwe nawe okusitama. Hati tuguma omu mwirima. Shura nkazi kyohirwe, oine kugumisiriza. Ekiriomira nkongyere, ekiriomira nkongyere, ekiriomira nkongyere. Hatakiriho okuranga okundi, ahabw'okuba nitubara eshaaha busha nka buriijo, twakweta obusiki bw'aha muheru omu rurembo Mbarara. Orwakana ebiro 24 turi ahari Tatiitwe Executive twine Yuleka Band n'abandi abeshongozi ab'okukucamura notairamu busha. Reero akasiki kaitu aka muheru kabaho Orwakataano ebiro 25 ahari Kanuzire omu Rugazi Mbarara. Obwo twine Valley Music, Ingina Jovan, Simba Jike n'abandi baingi abarakucamure. Reero omanye twarugayo twejumbire omu kishaayi Kakyeka omu kiniiro Mira Nkwongyere! Ni party after party! Bishagikirwe. Buri mwaka mwana no. Ago nigo maani obwo Radio West erikwemukira emyaka 26 omu buheereza. Tukutebekanisiize embaga y'omwaka ey'ekiriiro Mira Nkwongyere. Enjoy your money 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 anti Radio West ekutusaako David Lutalo nange ngenda kubeerayo nnyo mu kinihiro ekinihiro mira nkonjere mira nkonjere Anti nga 26 endongo egenda kukaabawo abayimbi bangi nnyo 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 kigenda kubeera kika kigenda kubeera kikambwe nnyo ndongo ku ndongo lukoba ku lukoba David Gumwe ija omu kiniiro mira nkwongyere osiibe noshayaya n'abaheereza ba Radio West bishagikirwe. talk, you can talk from there, we can hear. Turi hanuya live boma, kandi nabwo live boma boma hanu ya kashozi ahu TV West ngashi offices zitu ziri, turigumizamu kuhereza konka nabwe live kuruga boma rubajuri aha kitebe kikuru ekya NRM ahu okurangirira ningashi okubara akaruru n'okurangirira aba ebyaruga omu karuru kuriyo n'okugyenda omu maisho. Enyima hwaho nakugira ngu hiine za results ezatandika kuba nizishohora mpora mpora, ezinabasa kuba nindebaho na nezabasize kuba nizigambwa mpora mpora. Namwe ntwaika nka ntebe ya Mbarara City North Constituency City Woman Councillor, Kamukuzi Ward, oku nikwo bakora. Waba noyetegereza, Mutabarura Monica yaba aine omushanguruzo gwona hamwe mbwenu omugaite gw'obururu bukuhika 771. Kwaza kubuteeka omu percentage, nibwo bucweka 29.9 harigana, 20.9%. Rero kandi ondiijo Rubabinda Barbara, Rubabinda Barbara yaba aine obururu 401, 401 votes, kandi obwenu bwe bukubarwamu obucweka 10.9 harigana, 10.9%. Ondiijo ari omu karuru aka ni Mary Masco, who got an overwhelming 1600 1630, obururu 1630. Waza kubuteeka omunankeegi n'obururu obucweka 44, 44.2%, obucweka 44.2 aharigana. Rero kandi Kamugisha Claire Kashaija yatunga obururu 882, omu percentage, in terms of percentage, n'obucweka 24 aharigana. So omutoto bwonamu obururu bwaterwa abatezo bakaruru obwabarwa babari 3684, kandi rero nikwo babuvagana batyo. So kimanyisa ki? Nikimanyisa ngu owasinga kandi owabasa kuba naba declared okurugira aha reform eitwareeba ni Mary Masco, owabasa kuba naba narangirirwa nk'okuba yasingayo obururu bwingi munonga. Nagambye watunga obururu 1630, nibwo bucweka 44 n'obucweka n'obutanyagurika bubiri, kandi niwe yabasa kuba nakwata ebendera egyo bikwatiriine na Mbarara City North Constituency City Woman Councillor ahabwa ward ya Kamukuzi. Okay, nikwo mpora mpora ebyo nibyo so far ebi twareeba. And then of course I also saw some other form nayo ei twatungire. Nyenda kumanyisa ngu ebi nebyarangirirwe na n'ebintu tuza kuba nitubireeba. Kuri nitugambaho na orikukurira okukura NRM ahabwa Mbarara City, wabireho nabwo meya ahabwa municipality ya Mbarara obwire obwo, Wilson Tumwine, yatushoborera ngu aba bende bakora amanyanga, ekyo kigambo kyeyakozesa, babende bakora amanyanga, nibaija kureeba amanyanga gaabo. Konka abo abaronzire akaruru kurungi munonga kandi baka enshonga zaabo bakazishoronzya kurungi munonga, nabo nituza kureeba ebintu byabo byabagyendera kurungi omu muringo guri nk'ogwe. Results as they come through nituba nituzibarangira hanuya aha TV West, obaase kuba nomanya omuntu wawe yakora ata, kandi na n'abandi abakiyo nibiija. Izina ryangye ni Bobs, kandi nyine omwami Gideon Senyomo, of course na team endiijo okwoku boma aha Kashozi boma aha offices z'ekibiina kya NRM aho barigumizamu okurangirira. Twine na n'abandi abanyamakuru omu myanya etari emwe n'emwe. Bwanyima ho nituza kubateerera amasimu okubaasa kuba nitumanya omu district obundi iwe orimu, obaase kuba nomanya oku ekintu kyayemerera. But this one, for now we are focusing on Mbarara City. So far niyo twemereiremu, niyo tugiza kwetegyereza n'okushwijuma ebyarugamu oku byabasa kuba nibitambura. Meanwhile, hariho na n'ahandi ahu twabasa kuba nitutunga ahabw'okuba twatwine na n'entebe eya Mbarara City South Constituency City Woman Councillor ahabwa Kakoba and Katete. Kakoba na Katete nizikwatwa nk'emwe. So okurugirira aha babiri besimbire n'abantu babiri, Marina Salma, ogwe tukamutayisaho na hanuya ninjira omushonga yizo osheka wamurebere, hamwe na Natamba Doreen, aba nibo baba besimbire hamwe kandi haba hari okuriturana kw'amaani. Omu kwetegyereza, Natamba Doreen, Marina Salma yatunga obururu bukuhika 6207 oburuuru 6201, yes, 6201. Waza kubuteeka omu percentages n'obucweka 68.5. Rero natamba Dorin yaba aine oburuuru 2857, in terms of percentage 31.5, ninga shi ashatu na percentage 31.5 ahari igana. Boona hamwe abateera akaruuru aka n'abantu barikuhika 958, 9058 people. So nikimanyisa ngu owasinga akaruuru aka naija kuba ari Malna Salma, niwe barangirira na n'obucweka 68.5, 68.5, obucweka 68.5 ahari igana. Egyo fomu yasayiningirwe. We want to congratulate her, Malna Salma. Abo nibo babaasa kuba nibarangirirwa so far. Ndakye kurara nagaruka kuriya ngakuhereza sound ziyo niziijamu. Nindeebaho the reigning Lord Mayor Robert Mugabe Kakyebezi, nawe nosha yamara kuhikaho na n'abandi bingi munonga munonga. In fact, twa twareebireho the RCC, omujwekyerwa wa mukuru w'ihanga ahabw'orurembo oru rwona orwambarira Kamwine, nitumureeba ariho na n'abandi. Ebyokwerinda byona biri ahaiguru, tihariho kugira ngu nobaasa kugira oku wayenda kujwanzyamu enshonga omu muringo ogutari gwo. So let's keep getting some sounds from there, kandi ogumizemu noreeba n'ebintu oku birikugyenda omu maisho as I try to give you some more updates. 279, Jomo Mugabi 30. Nyamitanga, Kirehe Village, Jomo Mugabi 70, Asimwe Ntenje 496. Ruti Ward, Market Cell, Jomo Mugabi 99, Asimwe Ntenje 105. Ruti Kafunda Village, Jomo Mugabe 90, Asimwe Francis 69. So let's go, let's continue to north. For issues of Nyamtibura Central Cell, we don't have the DR form at our table. We don't have it. Nyamtibura Central Cell. So those marks are not within our system. Meanwhile, as we are checking on our table, we are checking, okay? As we are checking, let's move forward. When we get the DR form, we'll just ask for your copy. Okay, colleagues. Colleagues, we have two forms here. We have two forms here. For Nyamchebona Central Cell, Jomo Mugabi, 2,116. Asiimwe Ntenje, 612. You want to submit? Thank you very much. Please. I have submitted before. Colleagues, I've read results for Nyamchobora Central Cell. Behind, who was your agent for Nyamchobora? We never had any agent. Now, let me tell you something. Okay, easy, easy. We have results, we've checked with ours, and therefore the marks is there. This is what you gave us. Listen, listen, listen. This is what you've given us. It's from your side. It's the same result that is on what we have, isn't it? Then, writing things in English is totally different. Someone writes a figure 200, 1016, isn't it? Isn't it? I've over given you time and you're just disturbing us, isn't it? Ruharo Ward, Rizi. We are going to the north, right? We are done with the south. Ruharo Rizi. Ruharo Rizi. Chawisho Gumisiriza. There were standing two candidates in the north. We have Chawisho Gumisiriza and Mugume Benon. Let's have declaration forms ready on your tables and then we can start. Ruharo Ruiz, Chawisho Gumisiriza 168, Mugume Benon 95. Ruharo Chianja, Chawisho 158, Mugume Benon 89. Ngokonjeru Village, Chawisho Gumisiriza 240, Mugume Benon 195. Ruharo Ward, Mbaguta Cell, Chawisho Gumisiriza 162, Mugume Benon 71. Ruharo Mbarara High School, Chawisho Gumisiriza 53, Mugume Benon 97. Kamkuzu Ward, Biafra Village, Chawisho Gumisiriza 205, Mugume Benon 96. Kamkuzi, Red Corner, Gumisiriza Chawisho 115, Mugume Benon 71. Kamkuzi Kachika, Mugume Benon 168, Chawisho Gumisiriza 201. Kamkuzi Kachika Village, Mugume Benon 144, Gumisiriza Chawisho 77. Now, this one for Boma, this one for Boma is on the wrong transmission. Wrong transmission. The transmissions we used for city mayors and city division mayors have serial numbers. They have serial numbers. Now, agents, present your declaration forms and we double check if yours are genuine. Meanwhile, as you submit your DR form, we'll just continue. Kamkuzi, Kamkuzi Village, Chawisho Gumisiriza 162, Mugume Benon 70. Kamkuzi, Gashanyarazi Village, Mugume Benon 115, Chawisho Gumisiriza 102. Kamkuzi Ward Medical Cell, Mugume Benon 66, Gumisiriza BK 58. Kamkuzi Ward Intare Village, Mugume Benon 125, Gumisiriza BK 78. Bunusia, Kagorogoro Village, Chawisho, Braz 222, that is 222, Mukume Benon 54. Bunusia Ward, Bunusia Cell, Chawisho Gumisiriza 82, Mukume Benon 89. Bunusia, Chahi Village, Mukume Benon 64, Chawisho 134. Bunusia, Keitambwa Village, Chawisho Gumisiriza 98, Mukume Benon 63. Bunusia Ward, Kabunangire Village, Mukume Benon 21, Chawisho 87. Bunusia, Lutiri Village, Chawisho Gumisiriza 72, Mukume Benon 0. Bunusia, Akashenje Village, Chawisho Gumisiriza 120, Mukume Benon 56. Kachiga, Butagasi Village, Gumisiriza Chawisho 81, Mukume Benon 45. Kachiga Ward, Robuyenje, Gumisiriza Chawisho 210, Mukume Benon 241. Kachiga, Kachenje East, Mukume Benon 162, Gumisiriza Chawisho 153. Kachika Ward, Kachenche West, Mukume Benon 48, Chawisho Gumisiriza 75. Kachiga, Nyachiziba Village, Chawisho Gumisiriza 235 votes, Mukume Benon 167. Kachiga, Nyakabungo Village, Mukume Benon 182, Chawisho 176. Nyarubanga, Kafujo 1 Village, Chawisho 179, Mukume Benon 37. Nyarubanga, Katojo 2, Chawisho Gumisiriza 58, Mukume Benon 9. Nyarubanga A, Onyarubanga, Weturagara Village, Chawisho Gumisiriza 164, Mukume Benon 120. Nyarubanga Stock Farm, Gumisiriza Chawisho 72, Mukume Benon 54. Nyarubanga, Nyarubanga Village, Chawisho Gumisiriza 166, Mukume Benon 31. Kakoma Parish, Kakoma Village, Chawisho 247, Mukume Benon 95. Kakoma Ward, Kempungu Cell, Mukume Benon 42, Chawisho 75. Kakoma, Katebe Village, Mukume Benon 116, Chawisho 83. Kakoma, Charabuganda Village, Chawisho Gumisiriza 193, Mukume Benon 131. Remigina Ward, Remigina Central Village, Chawisho Gumisiriza 127, Mukume Benon 67. Remigina, Remihuro Village, Mukume Benon 335, Chawisho Gumisiriza 317. Remigina Ward, Kuremba 2, Chawisho 142, Mukume 85. Remigina Kekobe Village, Chawisho 165, Mukume Benon 66. Remigina, Kabingo Village, Chawisho 197, Mukume 47. Remigina Ward, Bulemba 1, Chawisho 107, Mukume Benon 167. Nyachinengo, Katamba Village, Kyabwisho 122, Mugume Benon 73. Now, results for Nyakinengo Katamba Village, they are on a wrong form. It has no serial number, so we just put it aside. Those entering data, it's not there. So, Nyamuhama, Kanyara Village, Mugume Benon, 239 votes. Gumisiriza Kyabwisho, 43. Bihare West, Bihare East Ward, Rinkanja Village, Mugume Benon 114, Kyabwisho Gumisiriza 28. Nyamabale, Chishasha Ward, Mugume Benon 125, Gumisiriza Kyabwisho 66. Chishasha, Nyakanengo Village, Mugume Benon 129, Kyabwisho Gumisiriza 114. Rwabukwire Village, Kishasha Ward, Kyabwisho Gumisiriza 63, Mugume Benon 64. Nyakinengo, Kiwera Village, Mugume Benon 96, Kyabwisho Gumisiriza 45. Nyakinengo, Migamba Village, Mugume Benon 41, Kyabwisho 55. Shasha Ward, Kibungo Village, Kyabwisho Gumisiriza 40, Mugume Benon 96. Shasha, Chepsi Village, Kyabwisho 48, Mugume Benon 120. Shasha, Chinyaza Village, Kyabwisho Gumisiriza 57, Mugume Benon 111. Nyamuhama, Kakukuru Village, Mugume Benon 111, Kyabwisho 65. Bihare East, Rwemirabyo Village, Mugume Benon 169, Kyabwisho 41. Nyamuhama Katojo Village, Kyabwisho Gumisiriza 55 votes, Mugume Benon 141. Bihare West Ward, Bihare Central 2 Village, Mugume Benon 186 votes, Kyabwisho 80 votes. Nyamuhama Ward, Echigano Village, Kyabwisho Gumisiriza 86, Mugume Benon 166. Nyamuhama, Nyakihanga Village, Mugume Benon 194, Kyabwisho Gumisiriza 57. Bihare West, Echihangire, Mugume Benon 143, Kyabwisho 32. Nyakinengo, Mukuru Cell, Mugume Benon 107, Kyabwisho 55. Nyakinengo, Mwere Village, Mugume 115, Kyabwisho 58. Bihare East Ward, Kasharara Village, Kyabwisho 95, Benon 139. Nyakinengo, Nyakinengo Village, Kyabwisho 57, Mugume Benon 101. Nyamuhama, Mairo Rugarama Village, Kyabwisho 48, Mugume Benon 135. Bihare West, Mairo Cell, Kyabwisho Gumisiriza, Kyabwisho Gumisiriza 30, Mugume Benon 107, but it's in the wrong form. It has no code. Bihare East Ward, Chanya Rukondo 1, Mugume Benon 121, Kyabwisho 41. Bihare, Kanyara Village, Mugume Benon 77, Kyabwisho 25. Biharo West, Kyanyarukondo 2 Village, Gumisiriza Kyabwisho 82, Mugume Benon 84. Biharo West Ward, Biharo West Cell, Mugume Benon 122, Kyabwisho Gumisiriza 25. This one for Rwagaju village is a fake. It has no serial number. It's not even signed by a presiding officer, so it's invalid. Could any of you be having a valid one? Okay, we move on. Ranger Ward, Ranger South Village, Chawisho 154 votes, Mugume Benon 88. Renjeru, Katenjeto Village, Mugume Benon 98, Chawisho 190. Shasha, Robienje North, Chawisho 47, Mugume Benon 87. Bihare East Cell, Chawisho Gumisiriza 38 votes, Mugume Benon 121. Bihare West Ward, Bihare Central 1 Village, Mugume Benon 172, Chawisho Gumisiriza 51. Shasha, Shasha Rubienze South Division, Rubienze South Polling Station, Mugume Benon 31, Gumisiriza Chawisho 72. Nyachinengo, Remikunyu Village, Chawisho 125, Mugume Benon 133. Rwenjeru, Kamatansi Village, Benon Mugume 126, Gumisiza Chawisho 96. Rwenjeru, Rwendama Village, Mugume Benon 45, Chawisho Gumisiza 27. Rwenjeru, Rwakatera Village, Chawisho 84, Benon 64. Rwenjeru Ward, Kabucherebe Village, Mugume Benon 84, Chawisho 44. Rwenjeru, Katera Nanga Village, Gumisiza Chawisho 79, Mugume Benon 175. Rwenjeru Ward, Akaku Village, Mugume Benon 57, Chawisho 40. Rwenjeru, Rwenjeru North Village, Chawisho Gumisiriza 91, Mugume Benon 116. Bunusia, Kagorogoro Village, Are we done with the city division mayors? Yeah? No, wait. Let's listen. Some candidate has a complaint or a comment. Let's hear it out and then we'll do a ruling based on the guidelines. Mbwenu yona nagamba kintu kimwe abantu b'obupolisi Nyamutobora Central eine abantu 2536 omu NRM register. Ku orikubigaita ebi byona wagaita 20 zirenga register. Abateera obururu barugahi? Abateera obururu barugahi? Register nanka ogwo polling assistant nanka register wanyu abantu abu yateeza akaruru barugahi? Abarenga register bakaza omu 17,000 nibaba baruga nkahi? Nyowe naneshaba Egi nanka egi mugiihe mugiteeke aha rubaju, ahakuba teri mu mateeka. Obu bwarenga obwangye, bwarenga obwaitu twena omurundi gumwe, ababuteera baaruga nkahi? Recall the form for review. Listen, listen. Your submission is not a decision. Twe, ebi watugambira tikokusharaho. It's not a decision. Watugambira, let's review it and then we'll do a ruling on that. Okay. Wano bwotemya taro kumbya riisho noteekwa kuguma noreeba ahabw'okuba zimwe omu nshonga zatandika kuguma nizirugayo mpora mpora ahabw'okuba haine agent omuntu oine okwetomboita arikugira ngu haine polling station emwe ahu bashanga omugaite gwona hamwe ogw'abantu abateera akaruuru nigukira ogw'abantu abarikumanywa abari omu register. Now, these are some of the issues ezi twatugambaho omu ihangwe aha na bamwe omu ba reporters aba nibaza omu field barikugira ngu kyaba nikishangwa ngu ahamwe abantu baba nibahika ebya register babita aha rubaju reero basharamu bateera akaruuru. Obundi abantu ba overwhelminga security na n'abantu ababa nibateeza akaruuru omu muringo nk'ogwo na munonga ahu security etabaasa kuba nedeployinga omu bwingi aha bantu abariyo abaserukare bakye. Now, eki nareeba aha n'okugira ngu orikuba aine issue Nibagyakiira, tibarikugyanga, nibagyakiira, they have a table, baineho emeeza aho, ahu barikugyenda bakagireviewinga, bakagishwijuma, bakareeba and then they make a ruling, encwamu. Waareeba omwami ogwo naagira ngu eky'okugira ngu waareeta complaint tikirikumanyisa ngu okwo nikwo kuba kuri okucwamu okwa okwa the authority, aa, kureka nibagyenda bagihurikiriza bareebe ebyarugamu, Babanze babi you know babi babireeba bagyagyanisana n'ebi baine omu muringo nk'ogwo. Then the other issue ei turiyo nitureeba n'okugira ngu hariho za DR forms ezi okurugiirira aha muntu oriyo naatushomera results, haine DR form ei arikuha akagira ati egi teriho serial number ekirikumanyisa ngu egyo neeba yaaba doctored, niine omuntu arikuba yaagireetamu omu muringo ogu tutaakyenga. Alright so egyo noreeba bagyanga and that means abantu ababaire bakoze betebekanise okugira ngu ekirabeho kyona bashange betegwire okuronda oku bakubasa kuba nibaki counteractinga. Edakiika za mwenda zarenga omuri shaaha ina and like we gave you a promise tukiri aha mpaka. mpaka until the last man standing okuhitsya obu baraturangirira akaruuru itwe TVS nituza kuba nitubikutsyaho byona omuringo oguri nk'ogwe. As the sounds get back nituba nitugarukayo ku twatungira akanya nabwe nituhumuraho kakye ebintu bibaase kuba nibigyenda omu maisho. Let's get back to Boma. We are reading results. If you have an objection, please put it in writing. It's very simple. A form that has an issue, we have not considered it, isn't it? We've not considered that result. If you are to continue with the claim, continue with the written petition. We are not going to follow what you want, we are following our guidelines. If you're not happy with that, wait. If you are not happy with that, which one, which form? The only way, the only one can hear you is when you're seated in your chair. Omureebi wa TV West amazina ni Ssenyomogiri engisho oriyo noreeba aha screen yaawe nakimukyera akabaasa kubarukaho aha polling station eya Mbarara City. Akaru kari ahagati na munonga omuri Mbarara City North constituency ahu turikureeba Gumisiriza Kyabisho Nkomo mbarugayo kwetomboita enshonga zitari zimwe na zimwe. Nagira ngu declaration forms ezi bariyo nibashoma nateekateeka ngu bo tibaziine ezi bakushoma nagira ngu bazimworeke. Gumisa Kyabwisho n'omwe omu babaire bari omu ntebe nahati akiri akiri omu ntebe ahabwa meeya bwa Mbarara City North Constituency abaire ayesiimire na Benon Mugume. Enshonga niyo egyo omu bantu abamwemereire aha rubaju twinemu ba RCC, twinemu ba OCO station, twinemu ba RCC ahabwa Mbarara North Division Omwami Robert Kanusu nibagyezaho kucureeza embeera kwonka enshonga nibagira ngu I'm the one who asked for the form from the agent, isn't so? Ka So tubanze if tunge you don't amara think kaabo. you intend to handle it and want to hand it your way, eh, then I will not be of help. So help me and sit and then we handle the case. It's as simple as that. Members, calm down. Members. Can we close for today? Mwazataka kuleta lorwari orikurataka kukonteninga tempa yahashore because we are going to arrest you. Twayenda ngu tugire obusingye oine petition eine obugabe kureeta aha declaration form ye bakagihurira kwonka tuteera orwari. Bantu oshutame, bantu oshutame, bantu oshutame. Kwasa kureeta orwari. Oshutame, oine petition ye bagihurire, bakwasa kugihurira. Mwetware, mwetware. Mwetware. Enshonga nikwo zikyemereire zityo iwe oriyo noreeba TV West turi live okuruga Boma aha secretariat ya NRM ninga shi aha kitebe ekya NRM hanu omu rurembo orwa Mbarara ahu hariyo nibagyezaho okugonjoora enshonga ezo. Omwe omu betsimbire aha ntebe egyo nitureeba bari ba division mayors ahabwa Mbarara City North. Akaruuru ako kaba kari ahagati ya kakiri ahagati ya Kyabwisho hamwe na Mugume Benon. Now, ku oraabe waaba nooreeba oku oburuuru obu bwaba noohurira oku baaba nibaguma nibashoma nibashoma, you will agree with me that it is a very tight race. Enyimaho kakye twantuura Kyabwisho ayebembeire ayebembeire na munonga omu myanya nka Bunutsya you know na n'ahandi. Then ku twaheza twaza sides ezindi especially sides za Biharwe na n'ahandi twareeba kandi Mugume Benon yaatandika kugyezaho kugaininga ground and, and, and something like that. Niho omuntu yareetera complaint egyo. Hati nindeeba ba RCC baabitahamu. Kureka what is happening n'okugira ngu Kyabwisho yaayanga kwikiriza and he feels ku araashutame ahansi yaaba enshonga ye teraakwatwe kurungi munonga tindikumanya kwonka nindeeba yaaguma ayemereire weena na camp ye ahabw'okuba he is not alone haine n'abandi abu ndikureeba aine nindeeba munywani wangye Edson na n'abandi ab'omu camp ye okureebeka ngu enshonga ezi zibaasa kuba nizitebekana omu muringo guri gwo. Waaba noohurira eiraka ry'omukazi n'eiraka rya Akamwine Kandi ogwe niwe RCC ninga shi orikwebembera RCC abandi abakyeho ab'orurengo rw'ahansi ho, ogwe niwe RCC w'orurembo rwona ahabwa city eya Mbarara okugyezaho kuhurira enshonga ezi. These things are expected, they are expected, I'm gonna tell you why. Obu twaba turi aha kasheeshe aha nitugyezaho kureeba enshonga na n'abantu baitu barikutugambira n'okugira ngu haaba harimu enshonga obumwe zaaba niziba zitashoboorokire so hatiiya aga nigo magingo g'okureeba ngu ebintu ebyo they are catching up with the system but we are waiting to see oku baraase kuba nibabisolvinga ninga shi oku barabigonjoore and probably will be able okugumizamu now of course tukiineyo akaruuru aka ba city mayors these are just division mayors enyima waaho twahurira nibashoma nana ahabwa south okay let's get back there tureebe. Let's move forward. Let's move forward. I cannot declare results which are written in your form that is saying district city road councillors for a city division mayor. I'm not mad. Which position are we reading, for example? What is on your form with your results? There is district, city, lord council. Are we on, are we on Lord Councillor for the city? No, it is invalid. Even ours, even the one we have is invalid. That's why we are not considering it because we cannot handle these results. Are we together? It's as simple as that. Let's continue. Give us the floor, then we continue. It's fine. Let's move forward. Let's move forward. I know sometimes for the love of results we are all blinded and there are things we don't see. So let's proceed and that will be handled. Let's move forward. We are going to have a few declarations. Let our RO do some declarations and then we can move forward. Baseho na banyabo twenda kurangirira city councillors ba North. Declaration of, declaration of results for NRM primaries, Mbarara City North constituency, direct elected councillor 2025. I, Kawesa Patrick, being the NRM Electoral Commission returning officer for NRM primaries for the position of Mbarara City North constituency, directed elected councillors, hereby declare the results as follows. Chibule Munuwa, 2,905, representing 18.9%. Taremwa Ronald Ibamhaira, 5,751, representing 37.5%. Baryomunsi Godfrey, 6,689, representing 43.6%. I therefore declare Banyomus Godfrey, who has polled the highest number of votes, 669, representing 43.6%, as a duly elected flag bearer from Mbarara City North constituency, directed elected councillor 2025. Thank you, sir. Abandi bakandidates abakubasa kuba bari aha Tarema Ronald na Kibure Murwa fomu zanyu ziri aha. Twaza kusaba councillors abakurepresentinga South Division. Declaration of results for NRM primaries, Mbarara City South constituency, direct elected councillor 2025. I, Kawesa Patrick, being the NRM Electoral Commission returning officer for NRM primaries for the position of Mbarara City South constituency, directed elected councillor, hereby declare the results as follows. Byansi Muhammad, Byansi Muhammad, 11,681, representing 47.5%. Tasobia Bone Kapsia, 12,910, representing 52.5%. I therefore, bantumwe tukirizane, bantumwe tukirizane tukarangirire mwito wasi. I therefore declare Tasobia Bone Karusia, who has polled the highest number of votes, 12,910, representing 52.5%, as the duly elected NRM flag bearer for Mbarara City South, directed councillor 2025. Congratulations, Tasobia Bone Karusia. Byansi Muhammad, fomu yawe ori aha nayo njakire. DJ, thank you so much. Thank you so much. Let's move forward. Let's move forward. Meanwhile, one of the Tanzania reforms is our city division mayors. Let's be reaching results for the city mayors. Okay. Let's have our DRM forms ready. for your on your table for the following people. Korishaba Evelyn, Korishaba Evelyn Walimbwa. The team, we are on the city mayors. We are starting with city now. Mugashi. We don't have a specific word because these ones cut across, okay? So for us, we are just reading because you're all through. You're the south and the north. So let's have them ready. Korishaba Evelyn Walimba, your team should be ready with their forms for comparison. Seth Mulali, be ready for your with your with your their forms. Dan Kamsime Runemba, let your team be ready. Kachebezi Mugabi Robert, your team should be ready. Kamisha Herbert Mutunji, be ready. Ahimsiwe Elias, be ready. And Simile Godwin, so that in the next 3 minutes we can just start reading. Are we ready? Are we ready? Okay, let's move. Bugashi Parish, Chibaya, Chibaya 2 Village, Cholisima Evelyn, 04, Seth Mulari, 03, Dan Kamsime, 19, Kachebezi Mugabe Robert, 384, Kamisha Herbert, 25, Ahimsiwe Elias, 00, Simile Godwin, 00. Rashachizi, the form used is invalid. It has no serial number. The problem is when you are reading, you're talking. Rashach is parish, Rashach is village. Let's move forward. Nyarubungo 2, Senyi village. Senyi village. Kachebezi Robert, 39. Kamisha Herbert, 56. Kamsi Medan Rehemba, 20. Seth Mulali, 10. Sime Godwin, 12. Korishaba Evelyn, 15. Asi Ahimsiwe Elias, 00. Nyarubungo 2, Nyarubungo Village, Robert Kachebezi, 56, Seth Mulali, 46, Kamisha Herbert, 87, Kamsi Medan Ruhemba, 41, Simile Godwin, 10, Cholisima Evelyn, 04, Ahimsiwe Elias, 00. Mabira, Nyarubungo 2, Mabira Village, Seth Mulali, 13, Kamisha Herbert, 41, Kamsi Medan, 14, Simile Godwin, 00, Chosi, Choli Shaba Evelyn, 09, Aimsiwe Elias, 00, Kachebezi Robert, 42. Let's move forward. Bugashi and Toma Village. Mugabe Robert, 54. Kamisha Herbert, 22. Seth Mulali, 10. Cholisha Evelyn, 06. Dan Runemba, 27. Nyakahanga Village, Robert Mugabe, 57. Murali Seth, 45. Kamisha Herbert, 130. Godwin Simile, 1. Cholishaba Evelyn, 9. Dan Kansime, 22. MCW Elias, 0. Bugashe Chibona Village, Mugabe Robert K, 34. Seth Mulari, 56. Kamisha Herbert, 53. Kamsi Medan, 35. Simile Godwin, 02. Evas or Evelyn, Evelyn, 08. Elias, 0. Bugashe, Kanyamulimi Village, Evelyn, Walimba 11, Herbert Mutungi 78, Kakyerezi Mugabi 73, Dan Kansiime 56, Seth Murari 63, Godwin 0, Ahimbisibwe 0. Bugashe, Bugashe Village, Mugabe Robert 187, Dan Ruhemba 189, 189, Dan Ruhemba 18, Kyoshaba Evelyn 36, Seth Murari 25, Asiimwe Godwin 0, Ahimbisibwe 0, Herbert Kamugisha 62. Munywani wangye omurungi, twahika aha bikwatiraine n'eshaaha kandi egi ei abantu abaingi baaba bategyereize ey'okubara ninga shi okutalinga results eza ba city mayors. But just before that, maybe abarikugyenda omu maisho nituza kuraba twakugaruzyayo obaase kuba nooreeba ebyagyenda omu maisho but we already have some declared Winners ninga shi bamwe omu bantu ababaasa kuba nibarangirirwa nk'abasingura and I was you know right here noting kambabe ngu niiwe okwe oriyo nohandiika aha ntebe ekwatiraine n'eya Mbarara City North directly elected councillor besimbireho Kibuure, Bamuhaira hamwe na Baryomunsi alright and apparently Kibuure yaaba aine obucweka 18 obutanyagurika mwenda ahari igana that's 18.9%, Bamuhaira yaaba aine 37.5 obucweka ashatu na mushanju n'obutanyagurika butaano ahari igana 37.5%, kandi Baryomunsi yaaba aine oburuuru rukaaga nkaaga na mwenda that's 43.6 Paasenti, obucweka 43 n'obutanyagurika mukaaga ahari igana. Ekyo nikimanyisa ngu Baryomunsi niwe akaruuru yaabaasa kuba naakahuuta nareeba nibamukwasa certificate nibamukwasa declaration form ye ashemereirwe okubaasa kuba naarabaho akaza kukwata ebendera ahabw'ekibiina ekya nrm. And then of course ku twaruga aho aha direct elected councillor ahabwa Mbarara City North twaza ahari Mbarara City South. Division directly elected councillor now this was a very tight one akaruru aka kari so tight ahabw'okuba twaba twine abantu babiri twinemu Byansi Muhammad a very vocal fellow ku oraabe otwire nooreeba amakuru agacencwire na n'agandi omushaija ogu nakira kuba ari in the media naagambirira abantu omu muringo gutari gumwe na gumwe abeesimbire we na Tashobya Bonne Karusya who is the incumbent speaker ahabwa city Mbarara city ninga shi niwe mukuru w'empanura z'ishengyero erya city ok so in a very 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 tight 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 race Byansi Muhammad yatunga 47.5 kandi we Bonne Karusya yatunga 52.5 nikimanyisa ngu Tashobya Bonne Karusya akaruuru ako yabasa kuba Naakasinga kurungi munonga munonga. So nikwo biri bityo. Na nawe ngu enyima waaho twaba twareebire aha ku oraabe nibwo waatwegitaho obundi, twaba twareebire ebya Kyabwisho ahabwa aha ntebe eya South, eya North, yes, Division Mayor, alright? Mbarara City North Division Mayor ahu Kyabwisho ayetsimbire na Mugume Benon. Habamu obutaikirizana na munonga aha bikwatiraine na results oku zaaba niziguma nizishoma nizishoma, kampu eya Kyabwisho haine ebi yaaba neyetomboitaho which I believe ngu abakuru bariyo nibagyezaho okubihandoringa omu buryo oburibwo. Nanakugambira ngu hari oti watemya oti nogira nofeerwa, watemya nofeerwa. So twaza kurara twakugaruza kuri Ogaruke oreebe ekirikugyenda omu maisho niki as we also continue to pick sounds obu bagumizamu kutalinga results ezaaba abetsimbire aha ntebe eya city mayor erimu abantu bakuhika mushanju nkoku waba nobahurira. Let's go back. Kichwamba Kemamba 1, Mugabe Robert K 136, Kamugisha Herbert 41, Dan 31, Evelyn 0, 09, Eliasa Ahimbisibwe 0, Edwin 0, Seth 18. Katanda 2 Village in Kitamba Ward, Kakyebezi 120, Torishaba Evelyn 39, Muhemba Dan 28, Herbert Kamugisha 60, Godwin 0, Seth 2. Nyakasa Village, Rwakishakizi. The DR form we have here has no serial number. Okay? So we'll recall our register to do confirmation. No, we are not considering this. That is Nyakasa Village, Rachachizi. Put it aside. Rachachizi, Chibingo. Robert Mugabe Kachebezi 37, Seth Mlani 42, Kamusha Hambat Mutunji 125, Kamusha Dan Remember 20, Simile Godwin 02, Cholshaba Ivrin 06, Msiwe Arias 0. Any submission? Let's move forward as you sort yourself. Rachachizi, Rucheche Village, Kacheles Robert 63, Murali Seth 40, Kamisha Herbert 79. Yes, 0. Rachach is what? Rachach is 1 village. Chorishaba Ivrin 03, Mugabe Robert 19, Dan Rehemba 19, Kamsha Herbert 56, Simile Godwin 6, Seth Murari 30, and Tue Elias 0. Rachach is 0, Rachach is 2 village. Mugabe Robert 18, Murari Seth 24, Kamsha Herbert 42, Rehemba Dan 58, Kolshaba Evelyn 7, Simile Godwin 3, and Tue Elias 0. Rachachizi, Misiamo Village, Herbert 57, Kachebezi 40, 45, Evelyn 06, Godwin 02, Seth 25, Dan Rehemba 54, Elias 0. Kayonza, Seth Murari 06, Dan Kasime 13, Kamusha Herbert 27, Robert Mugabe Kachebez 26, Simile Godwin 00, Msiwe Elias 0, Joseph Evelyn Walimba 04. Bwigara Village, Ibrachachizi, Seth Murari 05, Robert Mugabe 34, Dan Rehemba 10, Simile Godwin 2, Kolishaba Evelyn 4, Herbert Mutunji 24, Elias 0. Kagasha, Rachachizi, Kagasha Village, Kachebezi 29, Seth 11, Herbert 78, Kamisha Danson 22, Simile Godwin 0, Evelyn 04, Elias 0. Rachachis Kalama 1, Kachebezi Mugabe 31, Murali Seth 0, Kamisha Herbert 32, Kamsi Medan 24, Simile Godwin 0, Cholishaba Ivrin 11, and Siwe Arias 0. Rachachis Luchenche, Mugabe Robert 25, Murali Seth 0, Kamisha Herbert 34, Dan Kansime 47, Godwin 0, and Siwe Arias 0, Evelyn 03. Rachachis Ward Karama 2. All right, all right. Okubara oku kuchonku kugenda omu maisho. It is a long and tedious process. And you really have to credit these gentlemen abokutamu amaani nkaaga kandi abesimbire boona nimbareeba nindeebaho Dan Ruhemba ariho kurungi munonga, nareebaho Kamugisha Herbert Mutungi ariho, Seth Murari just walked in a few minutes ago nawe ariho, the incumbent ngashi ori omu ntebe egi, Robert Mugabe Kachebezi nawe ariho na n'abandi mpora mpora okuturugumizamu nitubareeba barikwija omu mwanya ogu okutaringa obururu kurikugenda omu maisho nakugira ngu wagira okuwa blinking oti noferwa, but reka tubanze tunyuka chatwiz nkaho obushera buhiira just in a bit otakakwata remote ogireke, because just in a few minutes nturara twagaruka tugumizamu tugaruza boma aho bariyo nibabarira akaruru ahabw'entebe ya city mayor. Egi ni TV West, tuguma nitwe tutakarugaho. Nehinda. Nehinda. Nehinda, nehinda. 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 Abakampala baijire? Ekyo ni kirungi, naitwe turiyo nitwija. Banywani, n'oha oine change egi? Anko, noobaasa kukozesa esimu yaawe. Ee, twine momo. Ah, ruga aha mwana iwe, ronda change. Webare munonga sebo. Naanye naanye bambe Ego nasiima. Beitu zo nizingahi? N'eshatu n'ekicweka. Ishatu n'ekicweka. Ego sebo. Eh, Ruhanga wangye. Bishika nooshwa sente za mpowe. Kwonka anko, noobaasa kuziiha aha simu Ogumizamu yaawe. noozaana n'ebisimu byawe. Oba twihemu ebimwe. Ah, Mwebare kutebeekanisa. Nyowe omukurera naaruha kuruga omu kasheeshe ndi omu kushopinga. Juma, Juma ijo oyambe mutaahi waawe mwihe ebintu aha motoka. Muri muta? Anko, nookibonabona? Kare noobaasa kuzita aha simu yaawe okore esente. Bantu mwe, mwebare kwija mwanyereka rukundo nambwenu nashemererwa kubareeba. Naitwe twasiima. Beitu empombo bazikyariho aho? Mukaaka mwongyereho aha ruhombo, nakunda munonga oruhombo rw'ebinyobwa. Kandi etekando. Aa, iwe tokwetaaga kutambura. Iwe nawe okusitama. Hati tuguma omu mwirima. Shura nkazi kyohirwe oine kugumisiriza. A new era has arrived, and it starts with a simple download. Get the new and improved My DSTV app and get used to more control with streamlined payments, easy error clearing, live chat assistance, and more, all in one app. This is the My DSTV experience, reimagined and upgraded to a whole new level. Download the new My DSTV app from your app store. Buli mwaka mwana no. Ago nigo maani obwo Radio West ekwemukire emyaka 26 omu buheereza tukutebekanisiize embaga y'omwaka ey'ekiriro Mirakwongyere. Bim! Muli bulungi obanga muli bubi tuli bulungi abakazi batuvye muli reje ninga mwalire kubi bim shukran mc ndio koma santebero abiri na mukaga nza kuba ndi omu kishayi kacheka omu kinihiro mira nkwongyere okutambukirira guri omutoro gumwe gwonka mwije mwena mwena tutere vibes on vibes. You know what it is? Bim! Ekiro kirihiro nakwongere 26 okwezi okwo kwa 7 otaferwa entongo. Aho tugaba turi abashongozi bingi abashongozi bari omu kirihiro entongo ntongoro ziri aho entongo ziri aho entongo 26 empogoro 26 abashongozi 26 otaferwa ekinihiro bimira kongere nokumira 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 wacha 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 wacha. Ijo omu kinihiro Mirakwongyere osiibe nooshayaya n'abaheereza ba Radio West bishagikirwe. Abakampala baijire? Ekyo ni kirungi, naitwe turiyo nitwija. Banywani, n'oha oine change egi? Anko, noobaasa kukozesa esimu yaawe. Ee, twine momo. Ah, ruga aha mwana iwe, ronda change. Webare munonga sebo. Naanye naanye bambe Ego nasiima. sebo. Beitu zo nizingahi? N'eshatu n'ekicweka. Ishatu n'ekicweka. Ego sebo. Eh, Ruhanga wangye. Bishika nooshwa sente za mpowe. Kwonka anko, noobaasa kuziiha aha simu Ogumizamu yaawe. noozaana n'ebisimu byawe. Oba twihemu ebimwe. Ah, Mwebare kutebeekanisa. Nyowe omukurera naaruha kuruga omu kasheeshe ndi omu kushopinga. Juma, Juma ijo oyambe mutaahi waawe mwihe ebintu aha motoka. Muri muta? Anko, nookibonabona? Kare noobaasa kuzita aha simu yaawe okore esente. Bantu mwe, mwebale kwija mwanyereka rukundo nambwenu nashemererwa kubareeba. Nitwe twasiima. Bitu empombo bazikyariho aho mukaka mwongyere aha ruhombo nakunda munonga oruhombo rw'ebinyobwa. Kandi etekando. Aa, iwe tokwetaaga kutambura. Iwe nawe okusitama. Hati tuguma omu mwirima. Ah, shura nkazi kyohirwe oine kugumisiriza. Buli mwaka mwana nokichenga nekinihiro kwa mushazi mwana nokichenga. Yo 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 yo! Ebiro 26 ekinihiro mirankongyere. Baranyeta Ivan Murungi, omuhereza wa program y'akagwa liga na katonyeza ibiro radio sigama mpulire. Amazina ni Razak Banks, the truck driver, kandi omuvugi w'empango. Yes, and Baba's Charity ninyeta abantu mwena, especially abakyala bagenzi banje, kubasa kuja tukabasa kushemererwa ebiro 26 ebyokwa mushanju. Nituja kuba turi Kakyeka, and as usual nituja kuba twine ekinihiro kitu. Ndabeta kuja mwije tujaguze hamwe ebiro 26 byokwa mushanju Kakyeka aha kintu kitu twesire ekinihiro mirankongyere. Ivan Murungi ndyaba ndiho. Ninza kuba ndiyo, iwe kikuru tandika kusonda sente zawe omutwaro gumwe gonka Kakyeka ebiro 26 orwa mukaaga. So please come mwije tubase kushemererwa. Nituja kuba twine ebyokurya, nituja kuba twine abeshongozi, nituja kuba twineyo ebintu bitarimwe na bimwe. Twenda kuba turi Kakyeka ebiro 26 byokwa mushanju. Ija shemererwa na Ivan Murungi, shemererwa na staff yona yona ya Radio West. Radio West katandika omwaka gwa 1999, turi kushaguza emyaka 26. Damu nshinja omutwaro gumwe ijo omukiniro mirankongyere n'abanyabuzare n'abanyamikago osibe noshayaya n'abahereza ba Radio West bishagikirwe Nyakaezo People's Sacco, Katatumba Academy, Solar Today, Herbal Life Uganda, Golden Choice Parts Uganda Limited, Wendy Mobile, MTN na Pepsi. Nehinda. Nehinda. Nehinda, nehinda. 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 Right, right. Yabare munonga, ogundi murundi okubasa kuba notwegitaho hano aha TV West. Ekintu kyataba, ukaba abantu niko bakukigamba ngu kyataba, titogire kana nayo ngiteereze kugira ngu ebintu bitebekane kurungi munonga. Teacher Patrick aho ntare, thank you so much, message yawe nagireba. Konka nogira ngu n'obwire bw'okuteza etayimbwine abokuba turi kuri turi live boma aho hariyo okutalinga results ningashi okubara ebyaruga omu karuru, kandi twahika rurengo rwaba city mayors. Twatandikira ahansi w'abakazi na twazara ba directly elected, direct elected councillors, you know, ahabwa north hamwe na south. Aho twareba mu north omwami barikweta, reka ndebe izina, just to remind myself, okubasa kuba kugira ngu niwe yarabamu. Yes, omwami barikweta bari omunsi niwe yarabamu na 43.6%. Then wa south division directly elected councillor ahabwa city south yabari Bone, wabaine a very very tight race we na Byansi Muhammad. Byansi Muhammad yatunga 47.5 kandi Bone yatunga 52.5. Akaruruka atyo Bone asakwa niwe yakarabamu. So let's get back to Boma na munonga ha secretariat ya NRM, ha kitebe cha NRM aho kubara kukwisa no kugenda omisho. We keep getting reactions. Nindeba Seth Murara ashitami nomureba kurungi munonga, ne the other side noreba mwami Robert Mugabe Kachebezi ainami nareba omusimu. Dan Ruhemba is just in front nawe nomureba je kurungi munonga, na nabandi mpora mpora abaruho omuringo nkogwe. As we continue, let's get those sounds as tukugenda omisho. Simile Godwin 0. Rwanda Konjeru, Mugabe Robert Kachebezi 248, Murari 81, Richard 1804, Kamsi Medan 48, Kamisha Herbert 51. Rwanda Ward Baguta Sel, Mugabe Robert 87, Murari Seth 113, Goisha Evelyn 22, Kamsi Danson 14. 14, IMC Elios 0, Commissioner Herbert 42, Yes, just a bit of some technical glitches here and there as we try to work on our sound. Kwonka niinyenda kukumanyisa ngu tukiriyo nitugyenda omu maisho. Alright, tukiriyo nitugyenda omu maisho tihariho nshonga ahabw'enki oine kugira oku waayerarikirira. Tukiri omu kubara akaruuru aka. Bwanyimaho nituza kureeba tuta if we can you know, talk to some of our reporters abari omu myanya etari emwe n'emwe. But right now in this whole region, in this whole country, turiyo nitureeba aha rurembo rwa Mbarara ahabw'okuba it is very important. Oru orurembo n'orurembo rukuru munonga ahabw'eihanga na n'ahabw'ekyanga kyaitu eki ekya Burengyerwa-izooba bwa Uganda. Now you also remember ngu TV West ekatebeekanisa ekigaaniiro eky'ababaire eky'abantu aba ababaire betsimbire aha ntebe ya meeya. Okay? Ekigaaniiro ekyabaire betsimbire aha ntebe egi baija enshonga zaabo baazirambika kurungi munonga ebi baabaire nibenda kukorera abantu baabitugambira and I think it is from that that people have made you know, their decision, their choice okubaasa kuba nibateera akaruuru omu muringo ogu baakateeramu turikugyenda omu maisho mpora mpora omu muringo nk'ogwe. Hanu omu rurembo rwa Mbarara ku oraabe waaba osiibe nooreeba TV West niinyija kukumanyisa ngu haaba harimu enshonga zitari zimwe na zimwe in fact nawe twahurira tear gas nawe twareeba tear gas ahu Gideon Sanyama yaaza kugira kurugira omu field zaaza eshaaha nka 11 n'edakiika nka ana n'itaano aho coming to 6 haine abaaba batakataire buruuru abaaba batakaherize kuteera buruuru bwaba bwabaire omwabazyo orikureeba abantu nibamurika za tooki bakibayo bateera akaruuru I mean that's how tight This race is na munonga entebe eya eya city mayor hariho abantu batari bamwe na bamwe abagyetsimbireho harimu omukazi omwe wenka ou barikweta Walimbwa Koshaba Evelyn Walimbwa harimu then Elias omuvugi wa boda boda Nsimire Godwin ogu n'omushomesa nawe arimu kurungi munonga Dan Ruhemba twamureebaho gye ariho then Kamugisha Herbert Mutungi ariho kurungi munonga then you have the incumbent the Lord Mayor right now ou twine Robert Mugabe Kacebezi hamwe na Seth Murari omwetsimbireho na n'oyetsimbire ahari aba abandi boona nk'oku waakihurira nk'oku enshonga ziriyo nizigyenda omu maisho mugyenzi wangye omurungi. So nitugumizamu mpora mpora kukuheereza. Feel free to tell us what you think aha kubara oburuuru obu. Ka niinyenda kumanyisa ngu turi live aha YouTube. Yes we are very live on YouTube zaho kikoronde TV West noija kuhika notureeba where we are live okoreeka ngu twabaasa kuba nitugumizamu turikubaheereza ebisya n'ebirungi results okuzigumizamu niziija again some breaking news na nago agu twaba twatungire n'abaaba baarangiriirweho enyimaho nomanya nituguma nitubikuheereza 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 omu muringo oguri nk'ogwo now a while ago oburuuru obw'abakyara nobwa bwa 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 bwabutugambire let's first get back Tureebe sound yaitu yatebeekana then we can carry on mpora mpora. Look at your form. I'm going to ask questions, you answer me. Look at your form. Look at your form. Turn behind it. Look at the back. Look at the back. That is not a valid form for an argument. Thank you so much. We go ahead. Shasha Village, James Village. Kamisha Herbert, 32. Evelyn, 19. I'm Siwe, 0. Zimire Godwin, 0. Seth Murari, 49. Kachebez Robert, 41. Kamsi Medan, 20. Chiwera, Chiwera Village. Seth Murari, 48. Kachebez Mugabi, 30. Dan Kamsime, 22. Evelyn, 4. Kamisha Herbert, 32. Shasha Ward, Chibungo Village. Kamusime Danson 17, Kachebezi Robert 46, Korishaba Evelyn 06, Kamugisha Herbert 02, Seth Murari 35. Kishasha Ward, Rwabukwire Village, Mugabe Robert Kachebezi 17, Korishaba Evelyn 24, Seth Murari 27, Dan Ruhemba 27, Herbert Mutungi 31, Zimire Godwin 0, Ahimisibwe 0. Kishasha, Nyakanengo Village, Seth Murari 45, Kachebezi Robert 105, Dan Kansime 44, Kamugisha Herbert 27, Korishaba Evelyn 24, Elias 0. Sorry. Kishasha Ward, Nyamabare Village, Kamugisha Herbert 24, Mugabe Robert 66, Seth Murari 78, Evelyn 08, Dan Ruhemba 03. That's all. They're the agents. Nyabuhama, Kanyara Village, Mugabe Robert 137, Kamugisha Herbert 60, Mulari Seth 39, Kamusime Dan Ruhemba 16, Korishaba Evelyn 7. Nyakinengo, Katamba Village, Mugabe Robert 66, Kamugisha Herbert 46, Korishaba Evelyn 12, Seth Murari 47, Dan Ruhemba 24. Kashasha Chinyaza Village, Kachebezi Robert 57, Seth Murari 38, Dan Ruhemba 36, Kamugisha Herbert 17, Korishaba Walimbwa 16, Ahimisibwe 0, Godwin 0. Bihare East, Rinkanja Village, Kamugisha Herbert 16, Kachebezi Robert 72, Seth Murari 25, Dan Ruhemba 19, Korishaba Walimbwa 12. Bihare East, Remerabyo Village, Mugabe Robert 109, Mutunji Herbert 08, Seth Murari 16, Korishaba Walimbwa 18, Kamsi Medan 28. Nyabuhama Katojo Village, Mugabe Robert, Mugabe Robert 82, Kamugisha Herbert 38, Seth Murari 40, Korishaba Evelyn 6, Dan Ruhemba 26. Nyabuhama, Kakukuru Village, Kamugisha Herbert 24, Mugabe Robert 101, Seth Murari 16, Korishaba Evelyn 18, Dan Ruhemba 20. Bihare West Ward, Bihare Central Cell, Kachebezi Robert 136, Seth Murari 24, Kamugisha Herbert 29, Evelyn 03, Dan Ruhemba 14. Nyabuhama Mairo, Rugarama Village, Seth Murari 31, Dan Ruhemba 30, Kachebezi 89, Korishaba Evelyn 05, Kamugisha Herbert 34. Nyakinengo, Nyakinengo Village, Kachebezi 65, Korishaba Evelyn 05, Seth Murari 25, Kamugisha Herbert 21, Dan Kamsime Ruhemba 37. Bihare West, Echanjire Village, Kachebezi Mugabi 97, Dan Kamsime 18, Kamugisha Herbert 11, Evelyn Wanimbwa 42, Seth 13. Nyakinengo Mwere Village, Kachebezi 68, Seth Murari 53, Dan Ruhemba 17, Kamugisha Herbert 11, Evelyn 08. Nyabuhama, Nyaruhanga Village, Seth Murari 31, Kachebezi Mugabi 148, Chorishabire Evelyn 07, Kamugisha Herbert Mutungi 26, Dan Kansime 14. Nyakinengo Ward, Mukuru Village, Mugabe Robert 62, Seth Murari 39, Kamugisha Herbert 31, Chosabere Evelyn 18, Kamsime Dan 11. Nyaruhama Ward, Echigando Village, Kamugisha Herbert 20, Seth Murari 32, Evelyn Cho, Evelyn 22, Dan Ruhemba 34, Robert Kachebezi 110. Rwenjeru, Rwakaterere Village, Robert Mugabi 44, Seth Murari 45, Korishaba Walimbwa 13, Kamugisha Herbert 39. Shasha, Robuyenje South, Dan Kansime 08, Chorishaba Evelyn 64, Kamugisha Herbert 31, Seth Murari 22, Kachebezi 65. Bihara West, Bihara East Cell, Mugabe Robert K 68, Seth Murari 56, Chorishaba Walimbwa 06, Kamugisha Herbert 12, Dan Ruhemba 09, Nsimire Godwin 0. Bihara West, Bihara Central 1 Village, Mugabe Robert 94, Evelyn 17, Seth Murari 54, Kamugisha Herbert 07, Dan Kansime 29. Bihara West Cell, Kachebez 89, Seth Murari 34, Kamugisha Herbert 15, Dan Ruhemba 11, Walimbwa 02. Shasha, Robuyenje North, Korishaba Evelyn 70, Kamugisha Herbert 15, no, 70. Korishaba Evelyn is 70, 70. Kamugisha Herbert 15, Mugabe Robert 30, Dan Kansime 21, Seth Murari 06. Bihara West, Chanyarukondo 2 Village, Robert Kachebezi 80, Kamugisha Herbert 36, Seth Murari 29, Kamsime Dan 13, Evelyn 04. Bihara West, Kanyara Village, Korishaba Evelyn 01, Kachebezi 65, Kamugisha Herbert 10, Dan Ruhemba 16, Seth 11. Bihara East Ward, Kanyarukondo 1, Korishaba Walimbwa 27, Seth Murari 13, Kachebezi Mugabi 88, Dan Ruhemba 27, Kamugisha Herbert 9. Bihara West, Mairo Cell, Mugabe Robert 73, Seth Murari 25, Evelyn 07, Kamugisha Herbert 25, Dan Ruhemba 09. Biharwe, Kashara Russell, Kachebezi Robert 118, Kamugisha Herbert 35, Seth Murari 27, Dan Kamsime 19, Chorisha Evelyn Walimbwa 36. Biharwe, Rwagaju Village, Seth Murari 56, Kachebezi 64, Kamugisha 30, 38, Dan Ruhemba 15, Evelyn 46. Rwenjeru, Katenjeto Village, Seth Murari 66, Mugabe Robert Kachebezi 198, Evelyn 09, Kamugisha Herbert 04, Kamusime Dan 02. Rwagaju, Seth Murari 56, Kachebezi 64, This is the form it was altered. You can't read that, you can't read this, then. Serial numbers are different because the forms have different numbers. They have to have a serial number, which is okay, because they are different. Do you have any other agent with the same form? We just compare. We just compare. Seth Murari, we are on Ragaju. Seth Murari, 56. Check on your form. Kachebezi, 64. It's okay. Kamuchisha, 38. Kamuchisha, 38. Check with yours. Dan Rehemba, 15. It's okay? Then Evelyn is 46. Where is your, where is your form? Say, you have a form. What is the figure that you have? Anyway, it's very easy. It's very easy. We have over seven candidates, isn't it? We have seven candidates, isn't it? On your forms, it was written, it's unclear. Yes, someone might write a mistake and then you cross, isn't it? The mechanism of crossing might be professional or unprofessional. But what we can do is you go with the seven or five. If we are seven, if five people continue, agree with the, with, the, with the record, isn't it? Then we qualify, it qualifies to be considered, isn't it? So I think it was a, a mistake in writing. Let's all agree on that. Now, the figure is, as I'm reading, isn't it? Seth has 56, which is okay. Kachebis has 64. You don't agree with the 64. Let's, let's, let's move forward. You have the form with you. You have the form with you. Then we can proceed with the petition for that. Let's, let's continue. It's, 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 it's back up. Listen, guys. Listen, colleagues. It's very easy. Any small mistake you find in the results that you have is an open door for repetition. Because without a mistake, you'll not petition. So you can rely on that and we move forward. He doesn't understand the figure because it is not properly written. Let's, let's move forward. Katenjeto village in Renjeru. Seth Murari 66, Mugabe Robert 198, Evelyn Kochabile 09, Kamsha Herbert 04, Kamsi Medan 02. Ranger Ward, Ranger South Village, Kachabezi Robert 130 123, Murari Seth 44, Kamsha Herbert 06, Ruhemba Dan 0, Korishaba Maria 64. Rangeru, Rangeru North, Mugabe Robert Kachebes 117, Evelyn Korishaba 12, Seth Murari 44, Kamucha Herbert 10, Dan Kamsime, Ruhemba 18. Ranger Ward, Akaku Village. Kachebes Robert 39, Korishaba Evelyn 23, Dan Rehemba 05, Seth Murari 20, Kamujisha Herbert Mutunji 11. Rangeru, Katera Nanga Village, Dan Kamsime Ruhemba 07, Kamujisha Mutunji 13, Kachabez Robert 134, Seth Murari 52, Evelyn Kolshaba 43. Ranger Ward, Kabuchabebe Village, Seth Murari 50, Kamuchisha Herbert 21, Kachabez Robert 40, Kamuchisha Korishaba Maria 17, Dan Rehemba 0. Renjeru, Kamataris Village, Robert Kachabez 149, Kamuchisha Herbert 23, Seth Murari 28, Dan Kamsime 03, Evelyn 06. Renjeru, Rendama Village, Seth Murari 39, Kamuchisha Herbert 08, Kachabez 24, Orishaba Evelyn 03. Is that the last batch? Bunusia, Kagorogoro, Kachebezi Robert 35, Kamugisha Herbert 07, Kamusime Danson 23, Seth Murali 136, Korishaba Evelyn 30, Aimsiwe Elias 0, Nsimire Godwin 04. Bunusia Ward, Bunusia Cell, Kachebezi Robert 29, Kamugisha Herbert 05, Kamugisha Danson 53, Seth Murali 77, Evelyn 07, Aimsiwe Elias 0, Godwin 0. Bunusia, Chahi Village, Kachebezi 92, Kamugisha Herbert 11, Kamusime Dan Rehemba 34, Seth Murali 47, Korishaba Evelyn 12, Godwin 03, Elias 0. Bunusia, Keitambwa Village, Kamusime Dan 19, Kachebezi 22, Kamugisha Herbert 18, Evelyn 27, Seth Murali 59, Aimsiwe Elias 0, Godwin 0. Bunusia, Kabaranjire Village, Kachebezi Robert 20, Kamugisha Herbert 11, Kamusime Dan 45, Seth Murali 29, Evelyn 02, Elias 0, Godwin 0. Bunusia, Ruchiri Village, Kachebezi Robert 28, Kamugisha Herbert 29, Kamusime Danson 46, Seth Murali 9, Korishaba Evelyn 5, Aimsiwe Elias 0, Godwin 4. Bunusia, Akashenje Village, Kachebezi Robert 39, Kamugisha Herbert 31, Kamusime Danson 28, Korishaba Evelyn 12, Aimsiwe Elias 0, Seth Murali 56, Godwin 0. Kachika, Butagas Village, Mugabe Robert 81, Seth Murali 07, Evelyn 11, Kamugisha Herbert 25, Dan Rehemba 05, Elias 0, Godwin 02. Kachika Ward, Robienje Village, Kachebezi Robert 181, Kamusime Danson 10, Seth Murali 147, Evelyn 08, Herbert 100, that's Kamugisha Herbert 100, Elias 0, Nsimire Godwin 0. Kachenje East, Robert Mugabe 157, Seth Murali 121, Evelyn 19, Kamusime Dan 12, Herbert 40, Elias 0, Godwin 0. Kachika Ward, Kachenche West, Robert Mugabe 65, Kamusime Dan 09, Seth Murali 20, Korishaba Evelyn 04, Kamugisha Herbert 23, Aimsiwe Elias 0, Godwin 04. Kachika, Makenke Village, Kachebezi Robert 325, Dan Rehemba 22, Seth Murali 318, Kamugisha Herbert 29, Arias 03, Godwin 06, Evelyn 51. Remigina, Kabingo Village, Kachebezi Robert 65, Kamugisha Herbert 17, Dan Rehemba 31, Seth Murali 79, Arias 13, Arias Kamugisha, Korishaba 13, Elias 0, Godwin 0. Remigina, Kenkombe Village, Kachebezi Robert 57, Kamusime, Dan Rehemba 17, Evelyn 17, Seth Murali 98, Kamugisha Herbert 20, Elias 0, Godwin 0. Kachika, Nyachiziba Village, Kachebezi Mugabi 181, Kamugisha Herbert 37, Kamusime Dan 22, Seth Murari 140, Evelyn 20, Elias 0, Godwin 0. Nyarubanga, Nyarubanga Village, Robert Kachebezi 56, Kamucha Herbert 09, Kamsime Danson 40, Seth Murari 93, Evelyn 03, Arias 0, Godwin 0. Kachika, Nyakabungo Village, Kachebezi 156, Kamsime Dan 43, Seth Murari 76, Kori Shaba 12, Simire Godwin 11, Kamjisha 41, Elias 0. Nyarubanga, Renturagara Village, Kachabezi Robert 162, Kamjisha Herbert 11, Kamsi Dan 50, Seth Murari 0, Evelyn 19, Imsiwe 0, Simire Godwin 0. Nyarubanga Mbara Stock Farm, Kachabezi Robert 36, Kamchisha Herbert 26, Dan Rehembers 02, Seth Murari 62, Evelyn 01, Arias 0, Godwin 0. Nyarubanga, Katojo 2, Seth Murari 46, Kachabezi Robert, Kafunjo 2. Okay? Seth Murari 46, Kachabezi Robert 11, Kamicha Herbert 0, Simire Godwin 0, Aitwe Arias 0, Kamicha Eve, Kochabire Evelyn 3, Kamsi Dan 9. Nyarubanga, Kafunjo 1, Kachabezi Robert 21, Dan Kansime 3, Kamicha Herbert 13, Seth Murari 222, Kochabire Evelyn 0, Arias 0, Godwin 0. Kakoma, Katebe Village, Seth Murari 132, Evelyn Joshabire 13, Mutunji Herbert 9, Dan Rehemba 28, Kachabezi Robert 22, Elias 0, Godwin 0. Kakoma, Charwabuganda Village, Robert Kachabezi 137, Kamsime Dan Rehemba 23, Seth Murari 73, Kamchisha Herbert 56, Imtue Arias 0, Evelyn 29, Godwin 0. Kakoma, Kakoma Village, Robert Kachabezi 98, Danson, Danson Rehema 16, Kamsime Evelyn 15, Kamchisha Herbert 34, Seth Muradi 161, Arias 00, Simile Godwin 00. Kakoma, Kempungu Village, yes please. It's one of the, you wrote, you read Rwendragara. It's one of the areas that not voted. Let me have that form. Let me have that form. There was no voting. Do you have candidates? Do you have results from Renturagara? Nyarubanga Renturagara? You have them? From which candidate? From? You have your results? Do you have your results? Another one, do you have your results? Let's go through this together. Renturagara was reading Robert Kachebezi 162. Kamicha Herbert 11. Kamsi Medan 50. Seth Murari 0. Evelyn 19. Elias 0. Simile Godwin 0. Let's move forward. Kakoma Kempungu Village. Dan Kamsimir Hemba 04. Mugabe Robert Kachebezi 53. Seth Murari 43. Kodi Shaba Evelyn 12. IMCW Areas 0. Asimile Godwin 0. Kamuchisha Herbert 04. Remigina Ward, Buremba 2. Kachabezi Robert 103, Kamsime Dan 56, Seth Murari 24, Kamugisha Herbert 12, Aimswe Arias 0, Simire Godwin 0, Chorishaba Evelyn 17. Remigina Ward, Bulemba 1, Kachabezi Robert 100, Seth Murari 79, Dan Kamsime 39, Kamugisha Herbert 20, Korishaba Evelyn 23, Msiwe Arias 0, Musime Godwin 0. Remigina Ward, Remigina Village, Kachabezi Robert 52, Kamugisha Herbert 0, Kamsime Dan 39, Seth Murari 48, Korishaba Evelyn 35, Msiwe Arias 02, Simire Godwin 0. Remigina, Remihuro Village, Kachebezi Robert 340, Seth Murari 106, Kamsime Dan Hemba 57, Choshabire, Chorishaba Evelyn 28, Kamuchisha Herbert 0, Msiwe Elias 0, Simire Godwin 0. Are we near the end? Katete Ward, Katete Central, Kachebezi Robert, Kachebezi Robert 467, Seth Murari 325, Kamuchisha Herbert 59, Kamsime Danson 40, Simile Godwin 5, Evelyn 5, Ahimsiwe 0. Any submission? For which village? Katete Ward, Katete Central Village. Kachebezi Robert, 467. Seth Murari, 325. Kamuchisha Herbert, 59. Kamsime Danson, 40. Simile Godwin, 5. Korishaba Evelyn, 5. Imsiwe Elias, 0. Katete Ward, Nyamitanga. Kachebezi Robert, 72. Seth Murari, 127. Kamuchisha Herbert, 62. Kamsime Danson Rehemba, 11. Korishaba Evelyn, 0. Imsiwe, 0. Godwin, 05. Katete Ward, Rizi. Robert Kachebezi, 55. Seth Murari, 68. Herbert Kamugisha, 38. Godwin Simire, 1. Dan Rehemba, 40. Korishaba Evelyn, 9. Ahimsiwe, 0. Katete Remiris Village, Kachebezi Robert, 336. Seth Murari, 191. Kamsime, Kamugisha Herbert, 02. Kamsime Danson, 25. Nsimire Godwin, 0. Korishaba Evelyn, 06. Imsiwe, 0. Katete Ward Nsiche, Robert Kachebezi, 83. Seth Murari, 89. Kamuchisha Herbert, 03. Kamsime Danson, 11. Nsimire Godwin, 0. Korishaba Evelyn, 42. Imsiwe Elias, 0. Katete Ward Chitebero Village, Kachebezi Robert 218, Seth Murari 378, Kamuchisha Herbert 00, Kamsime Danson Rehemba 09, Godwin 09, Evelyn 11, Imsiwe Arias 0. Submission. Bring the form. Katete Ward, Bihunya Cell. Kachebezi Robert 108, Seth Murari 200, Kamuchisha Herbert 50, Rehemba Danson 03, Simile Godwin 0, Josh Korishaba Evelyn 17, Imsiwe 0. Ruti Market Cell, Dan Rehemba 08, Korishaba Evelyn 10, Mugabe Robert 149, Seth Murali 46, Kamugisha Herbert 20, Nsimire Godwin 0, Elias 0. Katete Karugangama, Kachebezi Robert 41, Seth Murali 148, Kamugisha Herbert 0, Kamusime Danson 30, Nsimire Godwin 01, Evelyn 61, Elias 0. Ruti, Kirehe Village, Mugabe Robert Kachebezi 276, Dan Kamsime 18, Seth Murali 46. Watch. Seth Murali 46, Evelyn Walimbwa 22, Kamugisha Herbert 89, Godwin Simire 0, Elias 0. Ruti, Riz Village, Kachebezi Robert 62, Seth Murali 79, Kamugisha Herbert 25, Kamsime Danson 12, Simire Godwin 0, Cholishaba Evelyn 13, Elias 0. Nyamitanga Village in Luti, Mugabe Robert 340, Seth Murali 17, Kamugisha Herbert 0, Kamsime Danson 11, Simire Godwin 0, Kolishaba Evelyn 97, Arias 0. Nsiche Village in Ruti, Mugabe Robert 189, Seth Murali 197, Kamugisha Herbert 171, Dan Kamsime 25, Evelyn Korishaba 21, Nsimire Godwin 0, Elias 0. Kafunda Village, Mugabe Robert 63, Evelyn 22, Dan Kansime 03, Seth Murali 44, Kamugisha Herbert 10, Asimile Godwin 0, Elias 0. Kakoba Chapotani, Kachebezi Robert 200, Seth Murali 330, Dan Rehemba 111, Kamugisha Herbert 47, Kolishaba E 10, Godwin Simire 10. Nyakizi Village Kakoba, Seth Murali 192, Kamugisha Herbert 75, Kachebezi Robert Mugabe 62, Dan Kamsime Ruhemba 12, Godwin Simire 04, Kolishaba Evelyn 02, Aibisiwe Elias 0. Swahili Village, Seth Murali 139, Kamugisha Herbert 06, Dan Kamsime Ruhemba 38, Mugabe Robert Kachebezi 276, Nsimire Godwin 0, Walimbwa 02. Kakoba NTC, Korishaba Evelyn 12, Kamugisha Herbert 118, Nsimire Godwin 005, Kamusime Dan 14, Kachebezi Robert 70, Seth Murari 30. Omurebi wa TV Kakoba West Ward, twongera Kakoba kusiima Central, okwekumira aha TV West Mugabe Robert honka Kachebezi nimwe n'abari aha YouTube 173, tujja kubasiima Kamugisha Herbert tubareeba Mutungi enshonga 85, n'okubara Seth akaruru Murari ekintu kikora okwetoroora eihanga 254, ryona naturinda Kolishaba medias nitukureeba Evelyn Tumusime Walimbwa Benson ori aha YouTube 32, tukureeba Emax Kamusime tukakushabe Dan Rehemba tukureeba 61, ebi n'ekucura Asimwe Godwin kurinda TV West 04. paka tutungire ogu arasingure turi live aha Kashozi Boma ebi Kakoba Kisenyi, n'ekukiraho Mugabe Katureebe Robert Apollo Kachebezi bari ku macho Mark 448, Atsime Mark Emax Evelyn Kolshabire Amagun 11, Barnabas Dan nitukureeba Kamsime kuza Ruhemba YouTube 33, emikutu etari emwe n'emwe Kamugisha abari Herbert aha TV Mutungi nitubongera 87, kubaramusya Seth Murari werindira TV West 256, Oru umanye Nsimire noho Godwin owasinga 04. akaruru aka kangarureyo tutunja kutunga amara kaga Kakoba Quarters, Dan Rehemba 140, Kamugisha Herbert 9, Seth Muradi 179, Amsiwe Arias 2, Kachebezi Mugabe 62, Cholishaba Evelyn 11. Kakoba Quarters, Dan Rehemba 140, Kamugisha Herbert 09, Seth Murali 179, IMCW Elias, 02. I'm reading, I'm reading, and where you, where you have a close, just put a star. You have 79. IMCW Elias, 02. Katebezi Mugabe Robert, 62. Evelyn, 11. So let's consider which other agent has a form here. Kakoba Quarters. Kakoba Quarters. We have one here. Where's another DR form? You have one. We need another one. We need another one. Let me look at it. Let's check on your on your on your form. Any other candidate with a form for Kakoba quarters? Okay, let's put this form aside as we check. We put it aside. Kakoba Lugazi Village, comes Kamujisha Habat, 07, Kamsi Medan, 30, Seth Murari, 247, Kachebes Robert, Robert 175, Kodishaba Evelyn, 23, Simile Godwin, 00. Mandela Village, Kakoba, Mugabe Robert, 80 votes, 80. Seth Murari, 105. Kamujisha Habat, 86. Evelyn, 29. Kamsi Medan, 57. Simile Godwin, 03. I'm Arias, 03. Nyamchobra, Rubiri. Mugabe Robert, 487. Kamujisha Habat, 113. Simile Godwin, 18. Murari Seth, 289. Kamsi Medan Rehemba, 69. Evelyn, 41. Msiwe Elias, 19. Nyamchobra Ajib Sel, Kachabez Robert, 104. Seth Muradi, 155. Kamisha Habat, 02. Kamsi Medan Rehemba, 24. Kolishaba Evelyn, 04. Simile Godwin, 0. Elias, 0. Central Cell, Kakoba Central Cell, Kachebez Robert, it's 2000. Kachebez Robert, Central Cell, Kakoba Ward Central Cell. Kachebez Robert, 2,235. Seth Murali, 59. Kamit Shahabat. Let me read, we'll submit, okay? Yes. Kachabez Robert, 2,235. Seth Muradi, 59. Kamit Shahabat, 60. Kamsime Danson, 53. Simida Godwin, 00. Imsiwe Elias, 109, 119. George Shaba Evelyn, 17. Submission. Let me have it's easy. Let's submit. Someone can have a calculator and add up these votes. That is one. Secondly, how many voters are in that register? We are asking. So in this case, In this case, even Jomo's case, there is also a Jomo's case there. In this case, the voters are more than voters in the register. Secondly, when you add the voters on that DR form, they do not correspond with the total of the voters on the form. So I object to that. Any other submission? Any other candidate submitting? Different candidate? When your boss talks, then you just listen. Okay, it's very simple. Petition. Now, we are not going to consider this for now. We'll check with our register and other details, and then we'll go through it later on. Let's move forward. Kakoba Ward, Rentondo. Seth Murari, 173. Mugabe Robert, 127. Kodishaba Evelyn, 7. Elias, 1. Kamucha Herbert, 51. Nsimire Godwin, 56. Kamsime Dan, 67. Kakoba Ward Police Prisons. Kakoba Ward Police Prisons. Seth Murari, 76. Dan Kamsime, 11. Kamucha Herbert, 01. Kodishawa Evelyn, 16. Kachabez Robert, 61. Kamateri Nesel Nyamichobora. Kachabez Mugabe Robert, 301. Seth Murari, 52. Dan Kamsime, 47. Evelyn Kodishaba, 12. Kamucha Herbert, 88. Rwakid Rwambarara, 10. Nyamichobora Market Sale. Mugabe Robert, 69. Kamugisha Herbert, 33. Dan Kamsime, 48. Seth Murari, 96. Arias F. Walimbwa, 18. Godwin, 0. Elias, 0. Nyamichobora Surveyor Cell. Mugabe Robert, 316. Kamugisha Herbert, 43. Dan Kamsime, 144. Seth Murari, 157. Kodishaba Evelyn, 27. Nyamichobora Lower Cell. Seth Murari, 186. Kodishaba, 26. Kachabez Robert, 354. Dan Kamsime Rehemba, 56. Kamugisha Herbert, 55. Arias, 0. Godwin, 0. Nyamichobora Upper Cell. Kachabez Robert, 66. Seth Murari, 123. Kamugisha Herbert, 08. Kamsime Danson, 30. Simile Godwin, 0. Josimile Evelyn, 24. Aimsiwe Elias, 13. Any submission on that? Okay. Now, colleagues, as we are moving forward, as we are reading marks, I know some of us are boiling inside with anger. Now, for us, we are just reading what you got from the field. You need to understand that. So when we are presenting these results to you, isn't it? We are submitting what your teams did in the field. So accept them in good faith. Where there is an issue of discussion, let's do it professionally. Thank you so much. Yes, please. Senyi and Mandela. Senyi, Mandela, those are two different polling stations. We have Senyi, we have Mandela. Are you missing for both? Or you wanted the total for the both of them? I'm sorry about this, taking your time. But there's an issue in one of the polling stations in Mandera where they counted 375, but the real votes were 256. It's here. Kacheres had 448. I had 375, but here they say 256. So kindly mark that. Mark that, there is an issue on that. According to your DR form, according to the counting. Okay, colleagues, let's move together. Let's move together. Now, we have agents in the polling stations, isn't it? How do you expect to get results from your agents? It's through the DR form, of which they present to you a DR form. Sometimes the agent might read you a figure, but the only way to confirm the figure they've read you is when it is on the DR form. Isn't it? Isn't it? Listen, listen. So, what happens is simple. What happens is simple. We know that when we are counting, some people make summaries, and then they transfer to the DR form. Now, when you look at the form at the back of Tsenyi, by the time we start questioning it and putting it aside, is one, we look at did all agents sign? Isn't it? Did all agents sign? Now, a query might come up saying that my agents did not sign because they were not okay with the results. That is backup for your petition, isn't it? It's backup for your petition. Here we might talk about it, but in the end, we are going to consider this as wait for a formal written petition. So these forms are going to be considered, isn't it? But use whatever is there that is lacking as backup on your petition. When you put something in writing, it gives us way of procedure. Thank you so much. They consider it, it gives you way for procedure. Put something in writing, it will be withdrawn. We'll give it to you. Meanwhile, as they are trying to do the totals in the tallying, isn't it? Isn't it? Give us a few minutes as we are doing the final things on the table. We can... Colleagues, we can reach you wherever you are. You don't need to come here to say anything. Put your hand up, we'll pick you and you come explain. notureeba TV West, niinyenda kukusiima kandi n'okukwebaza ahabw'okugira ngu okiriyo noforowinga ebishushani ebyo nk'oku oriyo nobireeba okuruga Boma aha ofiisi z'ekitebe ekya NRM ahu turi omu karuuru. Enshonga zimwe ezabaasa kuba nizamu n'okugira ngu bamwe omu bantu okurugiirira za DR forms bateekateeka ngu obumwe specifically owa raisinga issue egi ni candidate Seth Murari orikugira ngu Okurugiirira we oku yaaba aine na n'oku arikureeba DR foomu eyaashomwa, enamba ye baagikyendezaho okurugiirira aha ki yaaba atungire. So that's what's happening. Kureka Omwami Kaweesa who is actually now owaaba naashoma amaziina, owaaba naashoma amaziina g'ebyaro na n'oku candidate yaakora, nikwo kubashaba kugira ngu habe obucureera kwonka babanze bareebe omu nshonga egi. Ndahayenda kumuha akaimukyero, eki naayetegyereza n'okugira ngu buri foomu, ei murikuba nimukontesitinga, DR form ei murikuba nimukontesitinga ninga shi results ezi murikuba nimukontesitinga, they first listen, babahurira ku waaba oine submission aha nshonga egyo, what they do is babanza bazisubmitinga aha table then bategyereza a written up, a written petition ohandiike orikworeka oti eki n'eki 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 tishoboorokire kurungi then enshonga babone kuzizamu. Ok so nikwo byemerire bityo but as we speak right now niko kasinde kaine aku orikureeba nikyo kyatuma habamu you know okwenda kukurura emiguha and all this is expected because the stakes are high I mean we are talking about a very important seat entebe ya meya aha city ahabw'orurembo oru orwa Mbarara kandi akaruru kakyo tukiriyo nitugyenda omu maisho I mean tukiriyo nitushoma eza ezi results ez'okukura nitushoma n'eza south ya South Division titukagiire ahari North wakiri Mbarara City North twabanza eza Mbarara City South tutyo nitugyenda mpora mpora you know actually na n'eza North ezimwe twaba twazikwatsireho then bwanyima nituza kugumizamu mpora mpora yazishoma atyo arikuzikwatanisa zoona okureebeka ngu buri kimwe kyona kyabaasa kuba nikitambura omu buryo oburi bwe. Niinyenda kusalutinga abantu abu ndikureeba aha aha YouTube, we are live on YouTube, mwebare munonga banywani baitu abariyo nibatufollowinga and some of your comments oku turiyo nituzireeba eziguma niziijamu and what you think is happening. So be talking to Omwami Gideon Ssenyomo abaase kuba nangambira what he's reading from the ground. Abaase kuba nangambira what he's reading from the ground. Let's, let's take our seats. Let everyone go to where they are supposed to be sitting. Let's go back to where we are sitting. Let's all go back to where we are sitting. Excuse me, excuse me. Let's have order. Let's have order. Let's have order. If we are to address each other. Yes, do forgive us for that technical glitch. Konka tutyo tugyende omu maisho obwe twine amatsiko ngu enshonga ezo niziza kushobooroka omu biragiro nk'oku zikire kuba nizishobooroka nk'oku omwe omu bantu abu ndikureeba hanuya aha YouTube Donna Nkunda arikushaba na n'abandi mpora mpora but in case you've just joined n'okugira ngu DR forms ezi DR forms ezi nangwa zikaba ziije n'okuzaara akantu omu karuru akahweire akaba ak'abany'ishengyero ahabw'okuba oshanga DR form obumwe negamba eki kandi eki endiijo etakushushana n'ekyo haine abandi abashangirwe baine za DR forms ezaabo but in this case particularly in this case n'okugira ngu harimu na za DR forms ezitari zo and they are being identified ahabw'okuba za DR forms ziriho serial numbers eziri zo nibareeba enyima bagyetegyereza bamanya ngu egi eri authentic egi teri authentic ninga egi niyo egi n'ekishobobo So ezi bambashanga etari ey'ekishobobo okurugiirira aha buryo obu baba nibakuratira nibasharamu baba bagyemereize okureebeka ngu baabaasa kuba nibagyenda omu maisho. Now tukiri aha TV West yebare munonga kutwegaitaho. Eiziina ryangye ndi Bobs Gadabaho ndiyo ninkorana n'omwami Gideon Ssenyomo hamwe na Bridget Kansiime of course abo nibo bari kuri and our driver na n'abandi abariyo kugira ngu the entire thing runs smoothly and then of course hanuya aha TV station we are working with our producer Prevence Akampurira kandi omu kishengye kuriya twineyo omwami David Ssali owakabi ekintu nawe nagyezaho kureka ngu yakitereeza kurungi munonga na Evans okureebeka ngu wabaasa kuba notunga ekishushani ekirikyo. Ekikuru nituza kugumizamu tukuheereze amazima omanye ebirikugyenda omu maisho. As we speak right now bariyo nibagyezaho kugonjoora enshonga ezi nindeeba security yaabizamu there's heavy security presence na nakugambiire ngu RCC aba RCC boona bariho nindeebaho omwami Robert Kanusu nimureebaho aho na na of course orikubakurira aba RCC ahabw'ekyanga eki ekya Mbarara City ninga shi orikwebembera Omujwekyerwa wa mukuru w'eihanga ahabw'orurembo oru rwambarira Kamwine nawe nimureeba ariho so tokateekateeka ngu nihaija kubaho akavuyo obundi akakuremwa kuteeka ku baakuremwa kuta omu nteeko in case things go south because nitureeba pooriisi they are following closely na n'abantu barikugumizamu niba Nibashoma naabo. Enyima aho aho haba hariho there was a, there was a, a, a village ahu bashoma ahu Kakyebezi yaba aine oburuuru bukuhika omu nkumi nk'ibiri about 2000 haza aba bamukuratiire oburuuru bwabo buri bukyeho kurugirira oku byaba biri. However, form egyo bagi contestinga specifically owa contestinga ni camp eya candidate Seth Murari. Ku kyaba nikibaho aho, every issue that is raised nibabanza bareeba DR forms bazi cross checkinga bareeba if they are authentic then bakimara bongyeraho kureeba what is going to happen. Edakiika n'emwe yarenga omuri shaaha mukaaga ayigambire ebi we are already in another day naye terikuzikiza terikuzikiza na nakugambiire ngu wareeba wahumizaho oti Nooba waafeerwa. So ekyawe n'okureebeka ngu waaguma nooreeba, waaguma noogazoora, tubaase kuba nitukuheereza ebishushani nk'oku biriyo nibigyenda. Let's go back nitureeba hariho haine ebirikugambwa, tubaase kuba nitutunga sounds ezo n'ebigambo ebyo. Don't ask, we are saying he's here and you can't answer on his behalf. Thank you. Good evening, colleagues. So, we had an issue at our cell in Boma where our DR forms of the division mayor got done, and we quickly improvised and used DR forms of the elected councillors and women councillors. But on our forms, what we did, we indicated that particular position, which was the division mayor, whereby Mr. Mugume Benon got 26 votes, and Mr. Chawisho Gumisiriza got 251. This can be This can also be clarified by their agents who have the same DR forms. I'm very sure. If they have, I'm very sure they have the same evidence like we do have here. So please, I hand over. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. That was for clarity, isn't it? It was for clarity. Let's go ahead with what we are doing. We will rectify that issue. Kawesi. Hello? Excuse me? Let me see protection barrier. Starting with him. You people, members, members, where's the man that came here to clarify? Arinkaho wijaho omushaija yaza. Where is he? No, let me tell you. Where are you? You read from your phone, right? Yes, sir. And which figures did you read? I want to see your figures compared to what I have. So this is 26 and then 251. First way, 20. 26 for Mugume Benon. Mugume Benon. Mugume Benon is 26. This is 26, this is 25. So, 251. This is a double, this is a double signature here. Because you made an error and the double signed here. No. 200, this is 200. And 51. What is this? You made an error already. That's, what is, look here. Where is the error? Look Where is here. the error? Where is the This error? is 26, this is 25. Yes, you are error. No, what I'm saying, if the staff made an error, what Mugume has is what Chawisho has. The same form. Where's your form? Give us your form. Give us your form, Mugume. Give us your form. We need your form. Form your way will sort everything. Give us your form. Kindly, we want Mugume's form. That is the only way we can handle this. As simple as that. Yes. Let Mugume bring his form. Chawisha has brought his form. Without a form, we cannot adjourn this. No. We need order. We need peace. If you don't have a form to challenge Chawisha's form, how do we handle? How do we handle? Rete yawe, rete yawe, rete yawe. Jirete, duchereze yoine. Members, let us proceed. We want to proceed. But here is the, why did you give the agents of Mugume forms? Where are they? Where are they? Atulia ya Boma. We want the Boma case. Kani nyoka njine kana ajitere chishani. Nyoka hard copy na ajitere chishani. Na jihahaha. Eya chawish. Ati mjenda mshitame echo mtuza kusotinga konka we need peace now. Itwe ba agent banyu nibo baratugambira whether nibagamba amazima ninga mwagishereka. We don't know. So let us sit. Let us sit. Let us sit. Yeah. Yes. We are maintaining abokuba kuturarebe agents banyu kibiine. That is it. You people don't make this place mugume nitweshengereza. What in a form it's hard for us to challenge. It's hard. It's very hard. Twenda fomu. We need a form. Ati babanza orinde mugende. Put in your petition that we cannot stop the elections to continue. Put in the petition. Kindly put in your petition. Reka tugumizemu. Mutemu petition yanyu regarding this matter, nituza kugihandoringa. They are going to take care of this. We are going to engage your agents tumanye the first hand information. Kwarare tubiha nituza kukimanya. Kwa batakubiha, but it cannot stop us. One account cannot stop elections. One account cannot stop elections. Let us continue. Yes. That is nituza kukihandoringa, but let's continue. No, but that's not it. Tumwine paper. We cannot challenge. We cannot talk about this. Then you wait. Kindly, twagira ngu egi mwija kugihandoringa later. Let us continue. Sometimes we apply peace not because we cannot push people away by force, but we are humans and this is one family, isn't it? So, if you can't move away peacefully, please don't push us. Let's just create peace and then we can continue. Okay, colleagues, members, It's healthy. It's healthy to flex, isn't it? Especially with the results. We cannot all accept what has come out. We know. The positions were 7. We wanted only one candidate. It's understandable. The others were 2, want only one. It's understandable. So let's read what we have. Then we can move forward with procedure. Thank you so much. Excuse me. Excuse me, members. What is at contention now is, are you capturing the results which you have now accepted that they were the true results as reflected from the polling station? You cannot punish the candidates because you entered wrongly and the results are correct. Go ahead, the blame is ours. Excuse me, excuse me. Declaration of results for NRM primaries, Mbarara City South Constituency Division Mayor 2025. I, Kawesa Patrick, being the NRM Electoral Commission Returning Officer for NRM primaries for the position of Mbarara City South Constituency Division Mayor, hereby declare the result as follows. Asimo Francis Ntenge, 9,622, representing 41.1%. Jomo Mugabi Jamidin, 13,789. I therefore declare Jomo Mugabi Jamadin, who has polled the highest votes, 13,789, representing 58.9%, as the duly elected NRM flag bearer from Mbarara City South Constituency, Divisional Mayor 2025. Asime Ntenge, if you are around, dear former Yawerha. Twaza kurangirwa North Division. Declaration forms, declaration of results for NRM primaries, Mbarara City North Constituency, Division Mayor 2025. I, Kawesa Patrick, being the NRM Electoral Commission Returning Officer for NRM primaries for the position of Mbarara City North Constituency, Division Mayor, hereby declare the results as follows. Mugume Benon, 8,829, representing 49.4%. Gumisiriza Chawisho Katozi, 9,050. I therefore declare Gumisiriza Chawisho Katozi, who has highest votes, 950, representing 50.6% as duly elected NRM flag bearer for Mbarara City North Constituency, Division Mayor 2025. Eno bwetukola eno bwetunywa ku kacayi. Aha, results coming through, breaking news. Hinagaheza kuba nigagwamu hariho abasinguzi abo abasa kuba nibarangirira omu buruuru obu. Enyima waaho akaruuru aka ba mayors ahabwa divisions Mbarara City South hamwe na Mbarara City North. Mbarara City South mayor ababesimbireho n'omwami Asiimwe Francis Ntenje, who garnered I think about 41.1%, kandi Joe Mugabi akatunga 58.9. Atyo Joe Mugabi akarura akabasa kuba nakahuta kurungi munonga akakwata ebendera y'ekibiina kya NRM ogumizamu akesimba omu karuru ka boona aha bendera y'ekibiina kya NRM aha ntebe eya Mbarara City South Division Mayor. Okay, then North, nakugira ngu aka North nako kaaba kari aha ga ruguru ahagati ya Mugume Benon hamwe na Gumisiriza Kyabwisho, and at the end of the day, niko nibwo mururu gwaba noreeba aho, nigwo mururu gwaba noreeba. Mugume Benon had about 49.4, kandi we Kyabwisho yaba aine 50.6, obucweka 56.6 ahari igana, kandi ori aine obucweka 49.4 ahari igana. Atyo Kyabwisho yabasa kuba narangirirwa nk'owakwata ebendera ahabw'ekibiina ekya NRM aha ntebe eya Mbarara City North Division Mayor. So celebrations. Meanwhile, DJ tinkumanya nahu yaruga. I didn't know there was a DJ. There's even a DJ kokusingura akaruru babanza bakuheza a bit of some moment so that you know you shake the dust off yourself and dance. Uzinazina mukache asigara tugenda omu maisho. Tukiyo turi aha bikwatire n'obururu TV West, twagira ngu whatever happens ntuzagumiza mpora mpora turi kuhereza ebiri kugenda omu maisho, even in different areas zitari zimwe na zimwe. DR forms niziguma nizitwijamu mpora mpora turi kureba ekiri kugenda omu maisho. Now Twaba nitureeba omu disiturikiti eya Rubirizi, alright? Disiturikiti eya Rubirizi agu naaheza kutunga okurugirira ahari Nuwamanya Mathias kandi ogu niwe ari NRM Electoral Commission Returning Officer ahabwa NRM Primaries ahabw'entebe eya mukuru w'entebe ya kataano ningashi LC5 Chairperson okuruga omu disiturikiti eya Rubirizi. Aha oku nikwo abantu babaasa kuba nibakora omu karuuru kaabo okurugirira ahari ino declaration forms ezi twabaasa declaration of results ezi twabaasa kuba nitureeba. Aha hariho ba candidates bataano, abantu bataano nibo baaba betsimbire aha ntebe egi. Aguba Nshongorera Sylvester yaatunga oburuuru kenda 660, 9,650, obwe wabubara in terms of percentage n'obucweka ashatu na bushatu ahari igana, 33 percent. Then Tindamanyire Gaudioso yaaba aine oburuuru 8412, that is 8,412, kandi obwe yagumizamu yaaba 29 percent. Agaba Obed Agaba Obed yatunga an overwhelming 10,038 votes, oburuuru omutwaro gumwe 38 niyo 35%. Bagambe Fred yaaba aine oburuuru 431, in terms of percentages ezo ni percent ibiri, reero kandi we Bainomugisha Fredrick yaaba aine oburuuru burikuhika 427, percent emwe. Omushangurizo nari omugaito gwa zoona hamwe ni 29,958, 28,958, which represents 100% of the total votes obwabaasa kuba nibubarwa. Ekyo nikimanyisa ngu Agaba Obed niwe yaabaasa kuba naakwatwa ebendera ninga shi niwe yaabaasa kuba naarangirirwa nk'owaakwata ebendera ahabw'entebe ya mukuru w'entebe ya kataano omu disiturikiti eya Rubirizi. Results niziguma niziija mpora mpora okuruga omu myanya etari emwe n'emwe okwe yaabaire sides za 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 Rubirizi and then we also have other areas, nimanya ngu Hoima nayo muriyo nimureeba because aka Hoima nako kaaba katanguhi. Hoima abantu bashatu nibo baaba besimbire ahabw'entebe y'obwa meeya. Now okwo okwe okuruga omu kyanga ekyo, Kabayo Brian Yaatunga oburuuru 8443, that's 8,143 votes representing 56.5% ningashi obucweka 56 n'obutanyagurika butaano ahari igana. Kandi ondiijo yaaba ari Kahuma Mustafa waaba aine oburuuru 873, 873, that's 6%. Isingoma Edward yaaba aine oburuuru buhika 5392, waabuteeka in terms of percentages n'obucweka 37 n'obutangurika buna ahari igana, 37.4. Kandi boona hamwe abateire akaruuru baaba bari abantu 1,408. So owaabasinga yaaba ari Kaboyo Brian who polled the highest number of votes oburikuhika 8143, ogwe nawe niwe yaakwata ebendera okuruga omu kyanga ekyo. Munywani wangye, disiturikiti eya Ibanda nayo twahikayo, DR forms ziriyo nizituhika mpora mpora na declaration forms, declaration of results zitari zimwe na zimwe okurugiirira aha ku twareeba. Now akaruuru aka kari ahagati ya Kanyomozi Johnson, Karyegira Louis, Mabwana Obed. Now okurugiirira aha bi twabaasa kuba nitureeba, Electoral Commission eya NRM Okuruga omu disiturikiti egyo, Kanyomozi Johnson yaaba aine obururu burikuhika omutwaro gumwe 2720, waaba oteekaho omu percentages ni pasenti 59 n'obutanyagurika ishatu mushanju, that's 59.37%, kandi Karyegyera Louis yaaba aine obururu 651, 651, in terms of percent that's 3.04% ningashi obucweka bushatu n'obutanyagurika not ina ahari igana. Mabwana Obed Naaba aine yaaba aine oburuuru kanaana ataano na bushatu, 8,053 votes, in terms of percentages, ashatu na mushanju n'obutanyagurika itaano mwenda. So owaabaasa kuba akaruuru naakahuuta kurungi munonga n'omwami Kanyomozi Johnson owaabaasa kuba naaporinga the highest number of votes na n'oburuuru omutwaro gumwe 2,200 na 2720 and that's 59.37 Niwe yaasa kuba nakwata ebendera ya nrm ahabwa ahabwa disiturikiti ey'Ibanda ahabw'entebe ya mukuru w'entebe eya kataano. Nakugira ngu results niziguma niziija mpora mpora, dance ziriyo niziija, celebrations upon celebrations, nindeeba na na ba Mugabe Robert, camp ya Mugabe Robert naho hatandika kubamu celebrations, I think we should get some sound over there, haine ebintu ebiriyo nibiijamu, haine ebintu ebiriyo nibiijamu, new breaking news coming through, nindeeba hariho, yes give us that sound. Very interesting, very interesting scenes that we are seeing. Okurugira kimwe aha office z'ekibiina ekya NRM. Noreeba Kachebezi, there's that shot. Look, look, look on your TV. Noja kureba Kachebezi ariyo nateera dansi aine Herbert Kamugisha Mutungi, baine Dan Ruhemba, and you'd assume ngu barangiye results. No. Tibakarangiriye results. We haven't had the official declaration of results. Kureka n'okugira ngu camp eya Seth Murari baba bainemu okwetomboita oku nkuteekateeka ngu baba nibatwara nibapresentinga. In the meantime, DJ oriyo we yaagira kabe nabateeramu akeshongoro aka NRM. Ku bakateera, Kamugisha yimuka, Kachebezi yimuka na Dan Ruhemba yimuka. Babanza bagiramu ka a moment of dancing. Now, contrary to what I see here on YouTube, especially okurugumba ntabe following, you think akarura kaba karangire. We have not had that declaration yet. So tukuza kugira ngo ogu niwe yasinga ninga nakawe yasinga. Inyuma yangu mugume nutabireti nga nimureba oyebembire, konka titukarebere owasinga karuraka. We are just still waiting. Akaruru, oh my Jesus, sweet Lord. Nakuja nkuri ekitaguro kyakwata nsira higuru, ogwo orikureba, ajwire yero na echanga changa ni Robert Mugabe Kashebezi, who is actually the incumbent, ori mayor ahaborembo orwambarra. I don't know whether this is supposed to show comradeship hagati ye na no, Kamchabati hamwe na Dan Ruhemba. I don't know whether this is meant to show comradeship ninga shi okuba hamwe ansi ekibiina ko ndeba rino bazina kumwe, ndeba bamwe n'abandi batari bamwe na bamwe omushonga egyo. Konka I don't see Seth Murari joining in the celebration. Nkimanyi ngu enshonga kuriya bakyo bagezeho kuzisortinga and then turebe okubasa kuba okubarase kuba nibarangirira akaruru. Bito kiri live aha TV West, izina rya Jed Bobs, nakugira ngu tuyo ntuhayo okureka ngu twasa kuba nitukuhereza ebirikugyenda omu maisho. Definitely this broadcast is still going on, tukiri aha until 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 the last man standing nibwo turaabe nitusiibura, but we are still here. Egi broadcast twagitandika kare munonga akasheeshe, yeah? Nitwenda abantu ngu mubaase kuba nimutunga amazima na n'ebintu ebirikugyenda omu maisho. Results niziguma niziijamu okuruga omu myanya etari emwe n'emwe. I mean nabagambira ekyaba Ibanda, nabagambira ekyaba Hoima, omu muringo nk'ogwe we keep receiving results okuruga omu ba okurugira kimwe kandi omuri ba reporters baitu. Na n'ekindi ndiyo ningumizamu ndikureeba munywani wangye aha na na Mbarara district nayo nindeeba akantu ekintu ekyayo nakyo nikiija kuba kyabaruka Okurugiirira aha bi ndikureeba, I am just waiting for official communication, naanye results nkabaasa kuba ninzi declaringira aha ezirikureeba omu district eya Mbarara omu muringo nk'ogwo. Endiijo district yaaba eri Ibanda na n'abashomeire ebyarugayo, n'abashomeire ebyaruga Hoima n'omu muringo oguri nk'ogwe. Egi ni TV West kandi just trying to get through some of your comments, Hannington Bahingire, yebare munonga ninkureeba, Kamenyo Osbert, Yebare Byarugaba Barnett, Lincoln John, ninkureeba Rashib Rubega, ninkureeba Katushabe Danera, oyo no declaring ow'okwenda already, kwonka tukiriyo nitugyenda omu maisho titukamanyire noha orabaase kuba narangirirwa ab'akaruuru aka City Mayor ab'orurembo orwa Mbarara. Rukundo Philip, yebare munonga. Rukundo Philip, well, tutegyereize tutegyereize kureeba the final thing orabaase kuba narangirirwa tukabaasa kuba nitugyenda omu maisho. Immaculate Kobukire nogira oti what's going on here? Man, that's also the question I also had. What's going on? Dance eriyo negyenda omu maisho. Aha. Friends with ideas ninkureeba Mbarara district LC5 I am about to give you results nayo oku byasa kuba nibitambura kwonka from what I'm gathering nosha incumbent mm ebintu biri nkebitanguhi omu muringo nkogwo aha so ekitaguro kyona kugira ngu kigyende omu maisho reka ngaruzeyo kakye obanze obe noreeba aha kitaguriro ekyo as I also try to get DJ, botereho ka music tubone. Katahwe. Pero tubonga nawe, tubonga nawe, something like that. Power music iwe. You put music. DJ banaye abanyambalala NRM ju mukakane bamalize okujjuzaamu bakandidate bwe bali basayininge bulungi awangudde amaze okumanyibwa nti awangudde naye twagala bakandidate bamusayiningire tetwagala kavuyo muleke bakandidate basayiningire basayininge ku foomuzi zino bulungi then we celebrate so mugumiikirizeemu. DJ, stop music. That's what they are requesting. Kati abantu musembereyo, only candidates here. Musembereyo mwena. Bannaye mwanguyeko namwe mwe muli kutuliisa wano. Abantu musembereyo, ba candidates batuule basayininge. Mwena muveewo wano. Buli ali wano yenna asembereyo. Everybody who is here and is not an election official, please extend. Security, batule, bonna go back to your seats. You also move. Even the security move mpola mpola tulekere bano space. Everyone should take his seat. Bakandidates basayininge awangudde. Muleke ba candidates batuule. Let the candidates sit and sign. Bridget. etakuriire omukutu. Mukakane mukakane. Okay, ladies and gentlemen, abayona batufollowinga hano aha TV West omu broadcast stage twe tukuseho ebishani nko kubena biruga Boma live aha office z'ekibiina ekya NRM. It appears turi nk'ababona omuhanguzi konka tukitegerize okurangirira officially bita abantu bayanga kushitama ninkye bakirimu abantu bingi batari bamwe na bamwe abiine complaints, so that's what we are waiting to see. Ndeba ogwokukura nagambira abantu ngu bashitame. Okay. Banayo, mukakane, cool down. Excuse me. Don't chase away people who are supposed to sign. The agents who are supposed to sign, leave them to stay and they sign for us. No, he's an agent. He's an agent. Let him stay and sign for us. People, you cool down. Muleke abantu batusayiningire balyoke bagende, mubaleke basayininge. Abaprintinga bannaye mwanguyeko. The tallying officials, they work quickly. People sign and they go and celebrate. It is just excitement. But cool down. They are printing and then they print, you sign and we go celebrate. Is not special. We want the agents to stay and decide. Even the candidates are here. Don't make a chaos because the candidates will run away and they don't sign for us. We want all the agents and the candidates to sign. Let the candidates come forward. Let the candidates come forward for mayor, city mayor candidates. Those who are present. The rest you come down, basayininge, you go and celebrate from your homes. Omureebi wa TV West nitwongyera kukusiima okukuumira aha TV West kuruga omu kasheeshe okuhika shaaha ezi ahakuba naaba nindeeba aha shaaha yangye turiyo obwire bwo bwagyenzire turi omu shaaha mukaaga n'edakiika ana na munaana. Enshonga akaruuru kaabarwa akaruuru akatsigara kubarwa aha murundi ogu kurangirwa n'okurangirwa n'akaruuru ka ba City Mayor. Abari omu maisho aho n'okuta ekinkumu aha mikono na bwanyima barangirire ogwo araabe ari omusinguzi. Abamwe baba batandikire kushemererwa batakumanya musinguzi kwonka bagira ngu ba candidates banze basayiningye na bwanyima barangirire omusinguzi ogwo araabe ashemereire kuba nakwatira ekibiina kya NRM They ebendera are finishing ahabwa with Mbarara tallying. City. Declare candidates sign and you go and celebrate. Omureebi wa TV West otakahurira akacece kako, akacece kako kategyereize kurangirira omusinguzi. Omusinguzi waaba nitwongyera kukuhitsya akaruru ka ba City Mayors kabe kariho abantu mushanju, omu bantu mushanju bakurangira n'oha? Omu bantu mushanju nibendaho omuntu omwe. Akacece kako omu kubanza katandika na music kwonka nomanya nk'ebintu byona kyahika omu kaire k'okurangirira omutima nigubanza gwayehanikamu kakye na bwanyima gutebeekana. Ogwo oriyo nooreeba aha screen waawe ogwo nibamweta Kaweesi Patrick. Ogwo niwe kamara byona ninga ogwe ararangirire City Mayor na munonga ahabwa Mbarara City. Naaba nitugamba City Mayor tukaba twine omwebembezi kwonka omwebembezi ari omu ntebe owa hati ni Robert Mugabe Kakyebezi niwe ari omu ntebe. Orarangirire eriizooba niwe arakwata ekibiina kya NRM ebendera okuza omu karuuru ka boona akaija kuteera omu mwaka 2026 akarabe katebeekanisiibwe Electoral Commission. Ekyo oriyo nooreeba aha kamera aba n'abarinzi b'obusinge nibongyera kucureeza abeebembezi n'abantu ba buriijo beete ba agents abaza kuhika omu mwanya ogu ababanza kushemererwa bakuzina kwonka ku babagira ngu akaire k'okurangira akaruuru kaaza kuhika music bashusha nk'okubanza kugihuumuzaho kakye buri omwe aronde nagira ngu buri omwe aronde level yeye nimba ntabiiha kwonka enshonga n'okurangira oburuuru obwabanza bwona bwarangirwa ebikukira ahari n'okuba nobutunga eizooba rya nyenkyakare natwarugaho natwakurataho abaasa kwekumira aha TV West eiraka n'erya Senyimo Gideon twatandika omu kasheeshe shaaha 12 z'akasheeshe zaaba shaaha mukaaga n'edakiika ataano n'ibiri turi abantu ba muheru na munonga orurembo rwa Mbarara. Right, nk'oku twa nk'oku okuhurira Gideon agyezaho kushoboorora, tutegyereize official declaration of the results. Apparently abeyasimbire ba candidates baine ku appendinga their signatures ningashi kuta omukono aha bipapura ebyo. Nindeeba bariyo nibabyakira mpora mpora, kandi ogu orikureeba ariyo nazakiira, that man short mugufu gufumu, niwe Mwami Kaweesa. Niwe aine obushoborozi obw'okurangirira results. He's the final man, niwe kamara byona omu bigambo ebya Gideon Ssenyomo. Obutegyereize okureebeka ngu yashoma, but you really have to thank that team abo abokureeba bashutami, those boys and girls, men and women, bakora omurimo very impressive. Bagumire bashutamire aho, tibarikwimuka mu ntebe egyo, they keep seated there okureebeka ngu batabulatinga buri kimwe buri kimwe kyona kyagyenda omu maisho oku kishemereire kuba nikigyenda. There's a lot of pressure. There's a lot of pressure ahu bari, from where they sit, abantu ababehinguririize. I mean, at some point twareeba security eriyo neyezooba n'abantu nibisindika n'abantu aha bari, kwonka akasindikaine, kwonka tikyabazibira. Obu waaba nohurira music neteera, abantu nibazina low-key, bo baba bariyo nibatabulatinga ebintu byabo, nibabihandiika nibabihandiika okureebeka ngu twabaasa kuba nitutunga results ezirizo eziriyo niziza kuraara zashomwa. Meanwhile, agu naheza kutunga n'okugira ngu omu district eya Mbarara the official results agu twabaasa kuba nitutunga, kandi DR forms ninga shi declaration forms ezi twareeba eziri eziri signed and stamped, ezi Omwami Mugisha Rogers ori NRM Electoral Commission Returning Officer ahabwa Disiturikiti egi eya Mbarara oku yaasa kuba narangirira entebe egi besimbirweho abantu babiri, Tumwesigye Didas Tabaro, ogu niwe incumbent, niwe atwire ari omu ntebe egi, yaaba aine oburuuru burikuhika omutwaro gumwe kakaaga rushanju nshanju na munaana, kandi that was 39.9%, obucweka ashatu na mwenda n'obutangurika mwenda ahari igana, yayesimbire na Twongyirwe Hygiene Kururagire, ogu yaaba aine obururu burikuhika emitwaro ebiri 5000, obururu 205,291, that's 60.1%. So nikimanyisa ngu Twongyirwe Hygiene Kururagire yabaasa kuba na nakwata ebendera ahabw'entebe ya mukuru w'entebe ya Katwe ninga shi ishenteeko ahabwa disiturikiti eya Mbarara. Mbarara district. So that's what we have seen, incumbent ogwe bamutwara, and then of course na kuri omuri district ya Bushenyi, omunyamakuru ou barikweta Prosper nawe narebire yarebize incumbent otwire ariho. If you check, wagumizamu nocekinga kurungi munonga, omunyamakuru ogwo akaruru yakahuuta kurungi munonga munonga. Nitugumizamu kubahisayo mpora mpora ebintu kugumizamu nibishuuma mpora mpora. Actually, reka let me just give you this story. Orikukura okuteza akaruru aka NRM omuri Bushenyi yarangira Twebaze Prosper okuba niwe yasinga akaruru k'okukwata ebendera ya NRM ahabwa chairman bwa district ya Bushenyi, kandi Prosper yasinga otwire omu ntebe egi ningashi incumbent niwe Jafari Basajja Baraba. Again, just like we saw omu Just like we saw omu karuru akahweire ak'abany'ishengyero, hariho abu turiyo nitureeba ba incumbent abu bariyo nibiihaho flag, obwo ebintu birikugyenda bityo omu muringo oguri nk'ogwo. Aha then twaba nituza side za Kasese nayo nindeeba haine ebintu ebiriyo nibiija mpora mpora ahabw'okuba Elifaazi Muhindi ogu niwe incumbent, the incumbent chairperson wa district ya Kasese. Amakuru agu twatunga n'okugira ngu niwe yaarya akaruru aka. Meanwhile, tinkayenda ngu tugume nitumisinga ebintu nibigyenda omu maisho. We keep getting sounds from the other side mpora mpora batakaburangira tutakimanyire. Wanambuza obwa Isingiro, Isingiro Aaron ori chairman LC5 akarabaho ari unopposed, but I'm getting information erikugira ngu about 70% of his councillors boona akaruru kabateera ahansi. Let's get back kuriya aha office za NRM. Egyo emeeza egyo orikureeba aho abantu ahu bashutami aba abaana bariyo nibacalculatinga nibatabulatinga ebintu aho oku bemerereirwe. You have to be careful not to make any mistake over there. Toka, you can't afford to make a mistake. Ahabw'okuba amaisho a thousand eyes, a million eyes should I say, gariyo nigakureeba. You have to be calm, collected. Ekintu eki barikumanyisa ku barikuba nibagira ngu I can work under pressure. Egi niyo definition y'eki kirikumanyisa. Okugira ngu abantu bariyo nibakureeba live. Eki nayo abaana nibabuuza live niki butunu, nibakureeba butunu. Any, anything you, you, you do, ebintu haagira oku byashuba noija kuraara wagwisa akagwe. But we're still waiting ahabw'okuba aka akaruuru kaaba kari akaruuru k'enshonga nikwo tutegyereize. Meanwhile, just kakakurabiramu enyimaho n'okugira ngu bamwe omu bantu abu twamanyire ababaasa kuba nibakwata ebendera omu karuuru aka enyimaho aho twareeba some names, amaziina gatari gamwe na gamwe agu twabaasa kuba nitureeba you know ahabwa entebe ey'abakazi. Marina Salma yasinga Natamba Doreen, and then hariho ondiijo bakweta Mary ya Masiko Mary I think yasingire Monica Mutabarura. Abo nibo bamwe some of the names ago amaziina ago g'abasinguzi and then twija twareeba you know Jomo Mugabi kandi bwanyimaho twareeba omwami Baryomunsi na n'abandi oku baagyenda nibaija mpora mpora aho Baryomunsi yaaba direct elected councillor then yayegaitwaho omwami Bonny Tashobya Karutsya who is the serving speaker ninga shi ori mukuru w'empanura z'ishengyero erya city yaitu nawe yaaraba arikusinga Byasi Muhammad in a very closely contested race kwonka Bonny yaarabamu the percentage was really really close kwonka yaarabaho atyo he squeezed past omwami. Omwami Byansi Muhammad entebe yagitwara and then twaza aha karuuru nabwo akaba kagumire munonga munonga. Ako n'akaruuru aka ba division mayors nakugira ngu aha rubaju orwa City South Omwami Jomo Mugabi niwe yakatwara arikusinga Omwami Ntengye. Then aka City North aka kari ahagati nabwe y'Omwami Mugume Benon arikuritwara na Gumisiriza Kyabwisho kandi ahu byagira kuhwera Omwami Gumisiriza Kyabwisho akaruuru ako niwe yakasinga n'obu Mugume Benon yagyenda aine okwetomboita kwingi munonga munonga ahabw'okuba na na Kyabwisho nawe yaayetombwitsireho enyimaho ku oraabe wagumire nooforowinga gye nawe yaayetombwitsireho then later twareeba kandi haija harikwetomboita Benon and then in a flash of flash of a second twareeba baarangirira akaruuru ako atyo Kyabwisho yahendera akahuusire. Now we are waiting, tutegyereize all eyes, amaisho goona gari aha mwami orikureeba ajwaire yellow that ogwo ari ari aho ahanyima ow'okureeba that immediate man orikureeba ajwaire yellow aho niwe omwami ou barikweta Kaweesa. In fact nohurira abamwe omu bantu barikugamba bari enyima ngu Kaweesa watukyereza, Kaweesa watukyereza ahabw'okuba niwe aine omubuga gw'okurangirira results nk'oku zaabaasa kuba nizishohora. Bariya bakasayininga then zikarangirirwa kurungi munonga. Nahuriraho RCC Kanusu, omwe omuri ba RCCs ab'ahansi arikugyezaho kuhiga abo ba returning officers na n'abo abatebbeegi ahansi kugira ngu bakore ebintu speed speed. Yes, I understand that but they have to make sure they give us credible results because that's what everyone is waiting for. Buri muntu nikyo ategyereize. Hariho my friends that are following from the states baaba bariyo nibangambira kugira ngu Bobs Itwe twenda ekintu kimwe results so we are waiting na nabandi abindikureeba hanu aha YouTube guys thank you so much mwebare okufollowinga kanye nakwijuse ngu akaruuru aka orikuraba ati kugira ngu naba yasinga akaruuru kugira ngu kyahwa kuba twine akaruuru akuturikweta general election akaruuru aka boona ahu ebibiina ebyotegyeki ebindi nabyo birabase kuba nibizamu mpora mpora nitugumizamu nitubahereza results okuziguma nizitahamu mpora mpora eziturikutunga Turikuguma nitugyenda omu maisho. Rona Natukunda, yebare ninkureeba. Robert Hygiene, ninkureeba. Tubaasibwa Asaph, ninkureeba. Mucunguzi Godwin, aha, Professor Kato, Rovina Mary, munywani wangye Hosea Sounds Horace, naiwe ninkureeba. Thank you so much. Na n'abandi mpora mpora oku murikugumizamu nimwija. Okureka ngu ebintu byabaasa kuba nibigyenda omu maisho. Again like I said, reka tugaruke kuriya ninguma nintaha mpora mpora, interject, give you a bit of some you know updates here and there kwonka tinkwenda ngu amaisho tugaihe ahari booma egyo egyo aha office z'ekibiina ekya nrm. Omuri wa TV West eiraka n'erya Ssenyumu Gideon eki oriyo nooreeba aha screen yaawe tutegyereize akaire ako kenyini barangirire omusinguzi. Omusinguzi n'obu turiyo nitugambaho aha murundi ogu abantu omushanju twaihaho omuntu omwe orakwata ekibiina kya NRM aha rurengo rw'entebe ya meeya nitugamba Mbarara City ekibaro kyaza ahansi n'ahaiguru. Okutandika nibaasa kugira ngu okuruga akaire aku twahikire aha kibaire kyaza kutwara edakiika 45. Naaba ningamba twakuba nitubara akaire hariyo abu baabaire nibaziinira na munonga owasiiba aha TV West nibabara edakiika 45 bakiri omu kibaro ekyo. Byatandika eby'okuzina kwonka okuruga twaza kurya enyima nohurira kandi nibaasa kutunga abantu batari bamwe na bamwe na munonga mwije kutugaaniirira so far. embeera eri eta ahakuba sayidi egi endiijo nindeeba na pooriisi yakozireho gaadi. Mukama wangye ebigambo bibiri bishatu nibaasa kutunga eiraka ryawe aha TV West embeera. Yes, amazina ni Albert Giiti, spokesperson Mbarara NRM, PA wa Kakyebezi Etara Said Mira, ahi ndikugambira ni shaaha mushanju kandi twasinga akaruru ka Kakyebezi aha pasenti y'ahaiguru munonga. Tibakakarangiriire, bariyo nibaketorora nibenda kukiiba ahabw'obushuma bwabo. Bakanga kukorera abantu, baija n'esente zaabo baraganisa abantu okubabinga omu tauni. Abantu baaberarikirira, hati abantu baayanga. Twine na chairman w'abashuubuzi aha murundi ogu. Nitumanya nitumanya nk'owa Central Market kwonka tumwine omwanya ogu. So far embeera eri eta? Central Market eri omu tawuni kandi nanye ndi omu tawuni. Mbwenu ekyo eki batukora eriizooba tukakireeba. Akaruuru kaitu twakateera gye, omuroodi yaasinga. Omwanya gw'okurangirira batukwatira music which is unacceptable. Mbwenu obushuma obu tukabureebaga obu. Kwonka twenda kugambira TV West mwena ei muri ngu batakakarangiriire nituza kuraara aha mpaka buseesire titukutaaha. Enshonga n'eyakabi omuri bwa TV West amazina Nsenyumo Gideon Kyoryo nohurira aba n'abantu ba buriijo. Nyenda twongyere tutunge na ba candidates nobaasa kuba notunga amaraka ago kwonka naza kuza omu ba candidates. Naaza kuza omu bakandideeti tugambe na RCC wa Mbarara bongye batugambire na munonga akaruuru kuruga akasheeshe embeera yo eri eta. Naaza kurabaramu mpora mpora kwonka eiraka niryo eryo n'erya Ssenyumu Gideon. Enshonga ekwatiraine n'okurangirira akaruuru kangyende aho omu maisho twongye kugamba n'omwami Kanusu Robert aije kutugambira amaziina ge na n'enshonga. Mwami Kanusu Robert live aha TV West na munonga nitumanya eshaaha zagyenzire just ebigambo bibiri bishatu na munonga ogwo omuri wa TV West ariyo nebuuza Abantu kabashutami kabemereire, niki ekigenda omu maisho? Nedda. Tweyanza abaronzi, tweyanza ba agents, tweyanza ba candidates bonna webali. Kati bali kukola final tallying. Bwenamaliriza okukola final tallying, barangirire wano kaseera kano, dakiika ezitali nyingi nnyo, omuwanguzi awangudde akalulu aka city mayor. Biri ebifo byonna biwedde, ekibulako kiri kifo kimu kyokka ekya city mayor kubanga ba candidates babadde bangi. Kivuddemu okutalinga one by one, one by one bamalirize and then balangirire. Naye tu, we congratulate you, we congratulate NRM because this exercise has been free and fair and shows maturity. It shows that NRM through the many years it has been in power, it has really gained experience and will manage this transition to the general elections 2026. Amazina Sinyima omwanya ogu natunga omugisha nyemerere haihi na omuroodi Robert Mugabe Kakyebezi. Robert Mugabe Kakyebezi, ebigambo bibiri bishatu na ninkushaba tugaaniire na omurubi wa TV West ariyo natureeba eshaaha zagyenzire ofa embeera yaitu. Turi aha Tare Center kandi nindeeba abakuru bariyo nibataringa tutegyereize omu kaire kakye okurangirira but as of now I can't tell you much kwonka figures zange nizeyoreka kugirira oku twaba turi nikyoreka ngu obusinguzi tubwine omu ngaro. Amiina. Yeah, yeah. Amazina Ssenyonyi Gideon. Omu mwanya ogu twine Herbert Kamugisha. Nimuha akaruru aka n'aka famire emwe abantu boona nyemerire aho Herbert Kamugisha nitubaasa kwijira aho omu maisho. Just ebigambo bibiri bishatu na munonga omuri bwa TV West omu kamera eriya. Amazi twongye tuganire eh, kuruga akasheeshe mpaka shaaha egi. Amazina Herbert Kamugisha kandi candidate ninga oyabaire ayezimbire aha ntebe y'obwa city mayor. Tutegerize tare twana ngu owasinga twena tutegerize kwonka nyowe nka NRM ninja kuza enyima ninga omugongo gwogwo obu barangirira ngu yasinga nikyo tutegerize eshaaha egi. Ebyo n'ebigambo bya Herbert Kamugisha. Aha sayidi eriya nyine omu karuru aka twaba twine omukyara. Ninza kurosinga mpora mpora omukyara wenka ebigambo bibiri bishatu na munonga atugambire. Omukyara wenka, Maama, niinyenda tugaaniire naiwe turi live aha TV West. Just ebigambo bibiri, akaruru akabaire karimu abashaija omukaaga na n'omukyara omwe. Ogu twaba tutamuhaire omugisha just kuruga akasheeshe na n'eri izooba embeera eri eti. Mwebare munonga okuruga omu kasheeshe okuhitsya hati embeera yaaba etebeekaine munonga. Kandi nyowe nka polling station ei naateereraho Tinkakugira ngu haine owaiba akaruru. Akaruru kateerwa gye, kakiine obusingye. Akaruru twakateera kandi nk'oku twakateera aha polling station ei naateereraho nikwo baakareeta aha. Ninkuhamiza ninkiriza n'ebyarugamu ahabw'okuba akaruru n'omuzaano kandi omuzaano ku guraabe gwahwa nituza omu gundi. Niinyenda kukonguracuratinga n'ou bareeba batakamurangira ou ndikutekyereza ngu yaakasinga, Omwami Kakyebezi Robert Mugabe. Nimukonguracuratinga nyowe nindeeba kurugiirira akaruru yakasinga So twena tukwatire hamwe ahabw'oburungi bw'ekibiina kya nrm n'ahabw'oburungi bw'etawuni yaitu Mbarara. Ninshaba ninshaba Omwami Robert Kakyebezi atukozese itwe ababeesimbire nawe ahabw'okugira ngu tutunguure Mbarara yaitu. Abanteerera akaruru n'abampagiire niinyenda kubasiima ntaine bugarukiro. Nibakimanya mbaire ndi omukazi omwe kandi nimbasiima ntaine bugarukiro ahabw'okugira ngu Polling station zoona enyingi zoona nihaho ekintu so nibebare munonga mukama abampeere omugisha reka twena twombeke embarara yaitu ebaase kugumizamu omu maisho. Reka twena twombeke embarara yaitu eihanga ryona ribaase kugyenda omu maisho. Enshonga n'okubara akaruuru. Twasigaza akaruuru kamwe niko Tusiibye aha niko karaturaaze aha niko karaatwihe omu mwanya ogu. Twine Omwami Kaweesi Patrick niwe ogwo eriisho aritaire aha meeza. Nkaba ninkunda kugamba nawe kwonka tindamuhike haihi ahabw'enshonga y'akaire ayongyere kureeba nikiiha kyenyini eki bariyo nibakora. Yaaza kurangirira arangirire ekyo ekiri kyo. Enyima yangye abarinzi b'obusingye bo bariho omu bwingi ahakuba baakozire boundary, boundary hariho emyanya ei tibarikuta kuhika. Na munonga nyowe naatunga omugisha n'okugira ngu obundi ndi omunyamahurire naabaasa kuhika omu mwanya ogu kwonka abaingi tibashemereire kuba bari omu mwanya ogu ahakuba omwanya ogu harimu security nana abekikwatsi ekyahika omu bikwataine n'okugaita akaruuru. Ebigambo byo ni bingi. Ebigambo nibyo ebi Ebigambo nibyo ebyo, ebigambo n'eby'okubara akaruuru. Akaruuru akatsigara n'ak'abantu ahagati y'abantu omushanju. Ningira twaza kwongyera kuhurikiza amaraka g'abantu batari bamwe na bamwe na munonga obu tutegyereize eshaaha ezo zenyini ahu akaruuru aka kararangirire. Kandi ari omu studio Bob Gads aije kutwongyera kutugaanirira na munonga ebirikufa omu myanya etari emwe n'emwe. Yes, that's right. Yebare munonga omwami Gideon Senyomo, we want to commend you iwe na camera lady oweine Bridget ahabw'okukora omurimo murungi nk'ogwo and of course the situations the circumstances under which you're working nazo nituzireeba tibyanguhi kwonka me and 99 others okay more than 99 others of course turi aha okureebeka ngu twabaasa kuba nituforowinga Tutegyereize. There's a bit of anxiety kurugiirira ahari comments z'abantu ezi ndiyo nindeeba for example aha YouTube, there's a bit of anxiety ninga shi abantu okwemereza omutima aha bikwatiraine na n'abo abaana abu orikureeba bariyo nibatabulatinga. Hariho omutsigazi ogwo ou orikureeba aha rubaju rwe hashutamireho omwishiki na n'abandi, there's a table. Abo nibo kiri omu ngaro, nibo kiri omu ngaro zaabo. As Kawesa you know also eagerly waits ahakuba nomureeba ayemereire aha rubaju rwabo, aine za forms ezi akwatsire, ogwo niinyenda kumanyisa ngu niwe Omwami Kaweesa, niwe twena tutegyereize, niwe yaabaraaza aha kiro naanye niwe yandaaza aha kiro omu muringo nk'ogwo. Aha, yes, that, that, that shot there. Waaba nooreeba aha kamera yaawe, Noreebaho ogwo ogwo omutsigazi okwatsire akacumu, then hariho ogwo otsimbire omukono ajwaire yellow, ogwo niwe ou bakweta Omwami Kaweesa, niwe arikuza kushoma results. You know, Gideon Ssenyomo yagambaho n'abantu bamwe batari bamwe na bamwe including some of the candidates, nangwa na candidate Robert Mugabe Kakyebezi who is the incumbent, Nawe nindeeba ariho very optimistic and waiting for what will come through. Yagambaho na na Kamchabat ori nk'owaaba yaikiriza ebyarugamu. Same goes for Maama Maria okukira kwetwa Warimbwa, nawe ari nk'owaikirize okureka kurugira omu bigambo bye. Nindeeba ari nk'owariyo nagambaho one candidate who is Robert Mugabe ari nk'orikumanyisa ngu niwe yaasingire. Of course ebi nibigyendera aha kurugiirira oku abantu aba nibahurira the figures that were being read, the figures that were being read. Kwonka okuhika nibateera music aho, akahurikana kabaho aho, people are hoping ngu ebyashomwa nibyo biraabe nibiba reflected in the final results ezi tutegyereize omu muringo nk'ogwe. Again, Arinda Patricia, yebare yebare munonga, Tukamuheebwa Damasco, niiwe ndiyo ninkureeba. Kyatuhaire Lydia, thank you so much. Katushaba Danella, N'oburungi Alicious, Don Ankunda, oriyo noreeba akacumu, okubanza twatandika na kompyuta hati twaza aha kacumu. Egi niyo barikweta the moment of truth. Aha waaba noteganisibwa pressure, hariho omuntu mbwenu naagira ngu ebigyere yaabita omu baafu, so we are praying for you. Magyezi Elias, these are very interesting things. Yebare munonga. Emix Tukashaba, yebare. Hussein Masengere, ninsiima. Ninsima Shafra, Kabazarwe Peace, Kenjara's grandsons, then Nakatwaza Crispus na n'abandi nahurira Sarah Crispus, you think they are delaying us? Tutegyereize because turikwenda ngu tutunge ebitari byo, so reka babanze batabulatinge tubaase kuba nitutunga ekyaha muheru. John Ahebwa, yebare munonga, ninkureeba na n'abandi. People are trying to get back. Security yoona egyeza kugaruza abantu omu myanya yaabo. That's what security is trying to do, okugira ngu basigeho space erikwemariirira aho aho. Probably obundi abantu abari aho, nomanya omuntu kukora ekintu omuntu akwemereire nabwe akwemereire, nobaasa kuhendera okozire error, ate nga bino turimu turimu biri bitokora eh tokora era muto wange tokora. Let us just push it behind a little bit. We get enough space. Get us some seats for the candidates. Get us the seats for the candidates. No, no, there. Let them sit where they've been seated. Yes. Let the candidates sit here on the front line. You can take away the table. We don't need the table. We need the seats. Let the candidates come and take their seats. Please, please, let us stop shouting too much. No, someone should give you, there's an empty seat here, you can sit here. No, you can sit here. No, sit here, my brother. Come this way, John. No, you come and sit here. Come and sit. Oh, come and sit. We don't need, don't waste time for us. Come and sit. Don't waste our time. Sit there. Come on. The candidates, no, even the candidates are seated. You also sit. There's no enemy here. Maybe you want to go. Come this way and sit. Please, let everybody take his seat. You can also take your seat, my brother. Be honorable enough. Get us a seat. I'll sit him here. Get us a seat and he sits here. Get us a chair. Uh-huh. Let him sit here. Let him. He's just a stubborn brother, but he's disciplined. Security, take your positions, because the city is now going to get a candidate, none other than the flag bearer of NRM. Please, please, move away, move away. We only need the officials to be on the table. Yagamba ngu Museveni yakirwa Kakyebezi yasinga We are tired. Members, come down. All results have been declared except for the city mayor. Okay? So we are now waiting for declaration of results of city mayor. Ayo. The big man finally is finishing with the tallying the last percentages. You know bano abasoma bawandika mu percentage. It's just finishing and then move on. And finally, and finally, please, security, can you give us some space? Katonotono? Katonotono. And finally, I, I hand over the microphone to the man who has the program, but okay, before he declares. Abanyambara nimbasiima nimbasiima mwena konka nyentakarayangerera results nanyenda kushaba RDC abanza agire eki yagambaho then turangire then tutahe. Banaye mukubireba officials mu ngaro ate temugenda tukyakora tujja kukola paka ne kumakya because there are many issues to solve naye declaration will be done. Njagala kubeebaza mwena mwekubire mu bugalo. I wish to recognize that we have the area member of parliament. He has some issue which the electoral officials will handle later. Thank you for coming, Honorable Rukari. We thank the elders. We thank the elders. We thank the chairman of NRM, Honorable Wilson Tumwine. Mzee has been here with us. Twebaza ne secretariat yonna, security agencies. Finally, twebaza ba candidates. Elected officials, don't go, please. We have, maybe you go to the office. We have some issue to handle, which Honorable has to raise. Go to the office, we shall handle it after the declaration. Don't go away. Bannaye tubebaza mwenna mwebalire ddala. Olw'obudde bugenze, mwebale kubeera ba mpisa. Finally, the man of the day should make the announcement, the declaration of who the city mayor is, and then we go back to our business. Security temugenda tukyakora. Abanyambara mwebale. Declaration of results for NRM primaries Mbarara City Mayor 2025. I, Kawesa Patrick, being the NRM Electoral Commission Returning Officer for NRM primaries for the position of Mbarara City Mayor, hereby declare the results as follows. Ahimbisibwe areas 91 votes representing 0.2%. Nsimire Godwin 334 representing 0.7%. Korishaba Evelyn 2,984 representing 6.5%. Kamugisha Herbert Mtungi 6,541 representing 14.3%. Kamusimi Danson Ruhemba 4,137 representing 9%. Fez Mrari 12,926 representing 28.2%. Kachebezi Robert Mugabe 18,800 representing 41%. I therefore, I therefore declare Kachebezi Robert Mugabe, who has polled the highest votes, number of votes, 18,800 representing 41% as duly elected NRM flag bearer from Mbarara City Mayor 2025. Thank you. Kamugisha Herbert, DR form yawe eri aha. Webale munonga. Kamusime Danson Ruhemba. Danson Ruhemba. Nsimire Godwin. Korishaba Evelyn. Thank you, thank you. Ahimbisibwe Arius. Fez Mrari. Thank you. Yeah, cool. Thank you, Mayor. Thank you. Thank you. Thank you so much. Mwebale NRM oye! General Museveni oye! Mbarara City oye! Etaala ho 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 oye! Saibere! Nyenda kusiima pate yitu ya NRM omuringo gw'omutaano ahabw'okutaho entebeekanisa egi kandi n'okureeba ngu twahika izooba eri. Nyenda kusiima abantu ba Mbarara City, mwebare kuteera akaruuru k'enshonga, mwebare okworeka obuhagizi, kandi mwebare obutatiinatiinisibwa, mwebare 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 munonga. Nyenda kusiima abumbe aba banywani bangye abu tugiire kuba omu rwesi na munonga omwami Kamugisha Herbert, omwami Dan Ruhemba, omukyara Evelyn hamwe na munywani wangye Wakidu owabari aha, kandi hamwe na n'abandi na Sezi, by the way, nawe nayebare okuza omu rwesi ahabw'okuba akaruuru nikimanyisa okusinga ninga obutarabamu. Nyenda kusiima mwena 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 amaani ganyu gumuteiremu. Okuhitsya aha businguzi obu. Akagambo akandi nikimanyisa ngu nibwo twatandika. Obu twakwata furaaga, nituteekwa kurwana ekintu kyaitu tukyendere kandi pate yaitu egume eine amaani hatariho kushoroora, hatariho kubaganisamu abantu kandi ndikwenda ngu tusaasirane na n'abo. Actually niinyenda ngu tugireho akantu k'okusaasirana na n'abo abu twakubaasa kuba tutambukiriine ebigambo turikuronda akaruru. Nyowe nambwenu omutima gwangye guri mwere, I'm ready to work with everybody here kandi nabo nimbakiira n'ebiteekateeko byabo. Niinyenda okugaruka kubasiima banywani bangye ndikwendera. Niinyenda kusiima, niinyenda kusiima security, niinyenda kusiima security, security, security mwebare okukora gye mukarinda ebintu kurungi hatabaireho kutaganjura. Hatabaireho kutaganjura. Niinyenda kubasiima mbateerere omu ngaro aba securite. Securite yaye! Mwebare, mwebare, mwebare munonga. Eki nikimanyisa ki? Eki nikimanyisa ngu nrm neeza kuguma eine amaani gaayo. Eki nikimanyisa ngu nrm neeza kuguma eine amaani gaayo ahabw'okuba tihaine owaakwata omu kintu ekyo. Niinyenda kugaruka Kwendera banywani bangye ndikubagira ngu obwire nibwo obu kandi RCC baagira ngu nitusiima ak'ensiso. Mumukubire bugaro. Bansiime nga balonda kati bbaasi akalulu akaddako. Aha. Mwakirira? Webale. I want to thank you so much for being a strong person to remain here. I want to thank my brothers aba OMC PL, P, PLU aba barya. They were here and they said they cannot allow confusion to be in this city. They witnessed the whole process and these are the results members. Hoona ekyo twakyeza kare nanye munterere omu ngaro. Owakigambire naija kukyehakana, owakigambire naija kukyehakana, owakigambire naija kukyehakana. Results za taamu naija kukyehakana. Hurra! Mwebale mwebale munonga. Mwebale nnyo mwebalire ddala mugende nga mukuma security nga mwekuma bulungi nga mu celebratinga God bless you all for God and my country. Security accompany the mayor. Eiziina eryo eri oraakwate ebendera ahabw'ekibiina kya NRM aha karuuru aka meeya omu karuuru ka boona ak'omwaka 2026. Finally bwanyima y'oku y'oku kumara akaire karaingwa munonga barikutabireetinga ebintu ebi barikurangirira, we eventually have a winner niwe Robert Mugabe Kakyebezi. Ebindi of course nituza kuba nitubikuheereza omu makuru gaitu kwonka nakukwatira especially percentages ezo nizo nkwiniire Elias, Ahimbisibwe Elias, Ahimbisibwe Elias n'omuvugi wa boda boda kwonka abaire aihirwe nawe okureebeka ngu yabaasa kuba nakwata flag egi yaganaringa 0.2, 0.2%, Nsimire Godwin yatunga 0.7%, Walimbwa Evelyn yatunga 6.5%. Herbert Kamugisha Mutungi n'obucweka 18 n'obutanyagurika bushatu, that's 14.3%, kandi we Dan Kamusiime Ruhemba yaaba aine obucweka 9%. Seth Murari obucweka 28 n'obutanyagurika bubiri, that's 28.2%, reero kandi Robert Mugabe Kakyebezi yaaba aine obucweka 41, 41%, ekyatuma kandi yaabaasa kuba naabasinga. I mean, there have been many issues, petitions ni nyingi hati ebaaho kurugira oku waareeba nk'oku RCC yaagamba nihaija kubaho ebintu bingi munonga munonga eby'okubanza baahurira barabe baine okwetomboita kwabo niki ekirikuza kubanza kyakorwa kwonka itwe nka TVS twakora ogwaitu twabaasa kuba nitukuhitsyaho ebintu nk'oku byabaasa kuba nibigyenda. I want to thank everyone Baaba nibatuforowinga abantu batari bamwe na bamwe abatuforowinga kuruga za Middle East, you know, kakuba mwine kashegu ninkureeba, kakuba United States of America, yebare munonga, you are in the States, thank you so much for following this live update ei twaba twine, na n'abandi mwena abu twaba twine aha YouTube na na aha platforms ezindi zoona. And in a very special way niinyenda kusiima Gideon Ssenyomo, Kasiime Bridget, Na n'abandi ebishushani otyo nobireeba security trying to make sure ngu ebintu byasa kuba nibitambura kurungi munonga. Gideon can you hear me? Gideon ompurira? Gideon nobasa kumpurira? Okay. I am unable to get a hold on Gideon Ssenyomo so noza kunyikiriza mbase kuba nimusiima Gideon Ssenyomo. I mean twatandika kare 6 in the morning we were up and running tukugyezaho kushanguriza ebintu bitari bimwe na bimwe kuruga omu fields zitari zimwe na zimwe na n'ebindi bintu ebi twabaasa kuba nitukuhitsyaho. Our time is really fast spent ahi ngambire ebi edakiika nabura mwenda zikaba shaaha munaana ogw'eitumbi. Noteekwa kutwikiriza tukabaasa kuba nitukirekurira but from myself na n'abantu abu twakora nabo including David Owakabisari omu production nitwenda kusiima munonga very dedicated work that you've given to us. Evans niiwe yebare munonga twaba tukwine. My producer Priva, Privence Akampurira wakora ekintu ky'amaani munonga. Social media handler kandi munywani waitu Andrew niiwe yebare munonga munonga abantu kubahereza especially aba abari aha YouTube na n'abandi aba followinga live updates oku zaaba niziija. Nitwenda kusiima Ssenyomo Gideon was our main man okwo omu field, cameramen boona kutandikira ahari Levi hamwe na na Kansiime Bridget na n'abandi boona boona abu twaba twine oku twakora kumwe okureeba ngu nitubaasa kuba nitukuhitsyaho update egi. Ebikusingaho, ebikukiraho noija kubitunga omu makuru gaitu gatari gamwe na gamwe okubaasa kuba nomanya omuhendo gwenyini gwenyini just nakushomera percentages okugira ngu tu savinge akaire kwonka noija kuba nomanya akaruru kenyini na nebindi ebintu ebyaasa kuba nibizarukamu aba petitions what is going to happen otherwise from me na nabantu abu nakora nabo goodbye I going. Buri mwaka mwana no. Ago nigo maani obwo Radio West ekwemukire emyaka 26 omu buheereza. Tukutebekanisiize embaga y'omwaka ey'ekiriiro Mirankwongyere ebiro 26 by'Okwamushanju oku omu Kishaayi Kakyeka, Mbarara City. Otafeerwa eizooba ryona riizwire amashemererwa n'abeshongozi b'amaani nka David Rutaro, Alien Skin, Shakira Shakira, Betty Mpologoma, Kazibwe Kapo, Fred Sseremba, Jose Jose, Sister Charity, Peace Kyamukongwire n'abandi baingi. Reero ku gaashuurako oteebwe orushenda ahabw'okuba naza kuba hariho orushozi rw'enyama obwo turikusiima iwe omuhurikiza otukozire ki turi radiyo erikwebembera ezindi hariho okusingura ebihembo nyamwingi okutahamu nshingi omutwaro gumwe ija omu kiniiro mira nkwongyere osiime noshayaya n'abaheereza ba Radio West bishagikirwe Buri mwaka mwana no. Ago nigo maani obwo Radio West ekwemukire emyaka 26 omu buheereza. Tukutebekanisiize embaga y'omwaka ey'ekiriiro Mira Nkwongyere. Enjoy your money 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 and Radio West ekutusaako David Lutalo nange ngenda kubeerayo nnyo mu Kinihiro Kinihiro Mira Nkwongyere Mira Nkwongyere. Anti nga 26 endongo egenda kukaabawo abayimbi bangi nnyo nnyo nnyo. Kigenda kubeera kika, kigenda kubeera kikambwe nnyo, ndongo ku ndongo, lukoba ku lukoba. David Lu Umwe ija omu kiriiro mira nkwongyere osiibe nooshayaya n'abaheereza ba Radio West bishagikirwe. Nehinda, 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 nehinda. BK Music. My love, my lover. Rosella baby. My lover. Never done. Daida, my lover. You are my baby. Tokita kyogere, nze nkusaba kyogere, kikubewo kyogere, njagala obitamye nkikumalire, wanjagala ndekerawo katono, tiya ondekerawo katono, bino byekwagala suti bwonna bukodyo obwo, sirina kuba mukodo, njagala ebyesaga byonna obirye, wano gunyuma nga temulitire, mu kyombo kuvuge kati nywera, njagala nkutwaleko mbire. My lover, my lover, my lover, my lover. My lover, my lover, my lover, my lover. Buwomi bwa sopu bwe buwoomesa emmere, sikutane mu kikaka nkwanjule, oli mpologoma fubutola obugabe. King of the jungle, you are my baby. Gwe muddo gikubanga soja, salutation tuyuze meja, nze byonna wabimalira, fulu genero ceke wasiwanika, nakozeyo kateera tenesi, obudde bw'ekiro tufulume ng'ensi, njagala nkulabirire, weetake akatuufu nkufukirire. My lover, my lover, my lover, my lover. My lover, my lover, my lover, my lover. Nkolera bwe toli mukono gamu onkolera onjoshayo mulavu wemanyi onkolera ndayira mbuga gaswiti love nze ndiwonya.